Einbóin sælir, já, blessaður. Já, jú, jú, það náðist. Gera loksins. Til hamingju. Where are you from? I'm from Iceland. How about you? Kemal. Já. Oi, heiti Brodjuks kanal. Veistu það skilsma Kemal. I'm from Turkey. Nice. I've been to Turkey. Með ekki A. Og M líka. Þetta er ekki neitt líkt, sko. En það er eins og 6 á YouTube. Það voru 15 aðan. YouTube byrjar alltaf svo rosalega sterkt, sko. Fékkstu hairline? Þú fekk ég hairline. Hvað meinarðu? Ég er ekki votar, sko. Come to Turkey. Yeah, I've been to Turkey before. Once, I think. Yes. Já. Nei. Nei, ég fekk mér ekki hairline eins og votar.
Yo. Hi, said hi. What are you doing? I'm playing Rainbow Six. What are you doing? Do you game? Yes, I game. I game Rainbow Six and Battlefield 6 at the moment. Oj. Är det? Cool. Ska du T2? What games do you play, guys? Or Bro. girls? Or something? That sounds. Ska du T2-leggin? RV2? Nei, Bro, what? hvað sagðirðu? Ertu að horfa á T2 Who á do you think móti... is a better artist, Taylor Swift or Dixon Myers? I think Ertu að horfa á Taylor T2 á Swift móti because I Falcons? don't know what Dixon is. Ég varaði á. T2 Falcons og Chiefs er Rivals, ekki nice. Squirrel with a gun, it's a great game. Squirrel with a game. It's a great game. Nice. Af hverju kemur ekki inn? Kannski, það er ekki... Ja, look it up, it's sick. Bara með Rivals? Is it on Steam? Já. No. Svona Squirrel with a gun. Square? Ég veit ekki hvað er Squirrel. Squirrel. Bara íkorni, eða? Squirrel. Square. Okay. It actually costs $20. Squirrel. Squirrel with gun, sko. Okay. Think they're glazing stomping right now, sko. It's a pretty random game. Stomping on the acre, sko. It's like a Ratchet and Clank or something. Go nuts. Bro, er stomping on Clayton, dude. Já. Peak is also a cool game. Peak? Nei, what? Halló, drops er on, sko. Er þetta ekki með neitt drops, eða? Eru drops í gangi hérna? Ég veit það ekki, ég fekk hann að notification á hann og það voru drops, sko. Ok. Það ekki. You play very random games. Það er drops. Það er með drops. Yeah, I've heard of Trackmania. Kannski er ekki drops. Og 6 er ekki með drops á, sko. Nei. Players. Það er. Hver heldur að unni T2 eða Falcons? G2? Já, stompin hann alltaf, sástu... Og sástu árið alltaf. Sástu klötsi á stompin? Sástu árið alltaf, sko. Nei. Ekki á konsoleit. Það var 1 á móti 3. Og skaut ekki henni smoke, wallping eða gæja. Og... Ég er bara búin að hafa kveikt á þessu allan tíma, sko. CS2. Yeah, I don't like CS. Like the gun doesn't shoot correct on CS. WX. I'm from Iceland. What about you?
Du-du-du-du. USA. Do you like the president? Donald Trump. Mm. Rosalega president sko, ég veit ekki okkur sem var ekki Donald Trump. Kannski veit hann ekki hver það er. Og hann hefði bankækjum, veist nú eitthvað Donald Trump er sko. Oh yeah, that's sure. La la la. Erum maður að streama OBS Sing maður. Ha, Erum maður að streama right now. já. What kind of cars do you like? Electric. Það var fyrir. I own a Polestar. Óra sko. Óra. Good. Pólistar eru sick bílar. Ha, Pólistar eru sick bílar sko. ja, það sko. Það er pólistar sko. Bro, okkur fyrir alltaf tekkan þessu tvinn. Þetta er okkar ákvæmst ekki alveg að díma. Darn, I just got an Aston Martin Valkyrie. Bro, Nice. það er ekki Aston Martin. What did it cost? Layer. £5. Það fekk hann ekki, hann fekk alltaf Nice. Was it Martin in Aston eða eitthvað sko. Martin Osborne? Was it in a card game? Bro, okkur virkar ekki. Ah. Yeah, Shit. Forza Horizon 5. Yeah. Bro. Have you tried what is called Crew? The Crew or something? Game? Hver í fjandanum er fucking Mira? Froggy. Froggy er Mira sko. Það gengur ekki sko. Jú, Kári, ertu hérna í chatinu þetta bara? Ég var lókið að bara leggja svona team geometry test stream og reyna að vinna öll borðin. Værið þú down í það? Bara bókstaflega þings ég er að gera right now. Þú veist, ég reyna að taka eins með borð og ekki. Protect the bombs. No, I'm available back in couple hours. Thanks for the information today. I hope your stream goes well. Thank you. Have a good rest of the day. Þetta er ömulegur fucking Mira. Jú, 10 þetta er seconds ömulegur Mira. remaining. Hvað Mira, menn? Hvað meinar þú? Fínasta Mira sko. 5 seconds left. Þetta Mira sko. Bomb locations are secure. The ROS scientific staff is beyond capable, Mira. It makes me miss my own. I'm sure they are diligent and loyal. Keep their memory with you. New feed active. Það eru allir hérna sko. Það er tók nú, hvað geir?
Lolli sko, sjókum á fyrrandi. Hvað er Gauja bara að fokka okkur upp hérna? Umlega Gauja sko, var að fucking tjóka. Op 4 has located a bomb. Bro. Æj. Æ, þú veist, hvað er þessi kaka með þessi Gauja sko? Með brafa. Með Thatcher úti og brafa. Hey. One friendly remaining. On your plan away. Ah! Fuck. Það var verst Gauja sem ég bara sjá af minni sko. Já, það var líka umöðli mér á. Who's bro AK-47? Don't have AK-47 in defend. Ég lók ég bara að spila sluts og attack og prófa. Nei. Come on. Er það vanið meira? Ég ætlaði að vera að fucking mína, sko. Þeir eru að reyna að gera allt og fara ekki meira, sko. Það er ekki að... Já. En... Bro, accept. Thank you. Hældi því ég fekk gefins. Akkur fekkstu gefins PS5? What? Thank you. Hver Hassan fekk gefin PSG? Yusuf. Hvað var það? Ah, Gulli. Gulli. Hún var reyndar tekin upp í skuld. Hvem ertu handrykari? Nei, Secure the area. Keep the bombs protected. lífið er erfitt í Svíþjóð. Það var það Noreg. Svíþjóð. Mörgir bara. Careful. Halló, passaði. Ói, hver skaut Það er nefnilega gæðin sem var ekki 4 skunni fyrir leið. Has located a bomb. Be ready for assault. Og tókstu það bara heila PS5. Loading new mag. Þetta er náttúrulega PlayStation 5 eða hann átti ekki 4. Insertion. Jeez. Það er smart move alveg, bro. 5 seconds left. Bro, you're from Russia or USA? Op 4 has Iceland. located a bomb. Be ready for hostile action. Neither. Place device. Russia or USA, sko. Banshee deployed. F-Nod mine out. Æ, bro. Getur ekki hægt að fucking barricade Reloading á mag. það? Litt laga á þeim líka. Ok. Skotin. Ég setja mig ekki gerast.
Okay, jeez. One friendly Bro. remaining. Hvað er Really? þetta? Bro, þessi makka er fæn hakkar. Þessi gæra smurfa, sko. Ég sé þessi gæra fucking The bomb smurfa, sko. diffuser has been successfully deployed. Það er no way að þessi gæra er í kopper, sko. Mission failed. All friendlies were eliminated. Það er ekki séns. Hver myndi samt bara að setja PS5 í pant? Bro, það er ekki séns að þessi gæra eru kopper, sko. Why you wanna ban Striker? Bara var enginn að bara strækja dæmið inn, sko. GG, shut up. Guys are so good. Þú veist, Mamlú. Já. Erum við að ræða þessu smurfa? Örglega. Hann er unranked, sko. Þessi McGregor eru alltaf bara ekki Copper 5, sko. Nei, ég myndi ekki halda það, sko. Take my tracker. Secure the bombs. I think. Tracker. Keep a steady trail. Barrier deployed. Yeah. Bomb location compromised. Plan accordingly. McGregor. 10 seconds left. 5 seconds left. Loading Bomb new mag. Located by Op 4. 0 3 Bro, bara, ég kemur ekki upp á OBS. Já, OBS á fucking dótinu hérna. Loading new magazine. Mom is kinda homeless. I don't. Sem er brava. Já. Sem er eitthvað ramaskæði eða? Já. Þetta fucking grínast! Svo þessi gæru ekki, þeir kom inn koppur að mynda ekki að láta claim og þannig, sko. That's froggy. Það veist, þið megi alveg brjóta vekkina hérna, sko. Guð minn almáttugur. Kalibra. Oh, I'm dead. Diffused on Kali, diffused on Kali. Okay. Just hold it. It's outside. Okay, just hold it. One friendly remaining. Alright. Yes. They don't have diffuser. One Op 4 remaining. But I'll Don't be read close, the
Passaði bara, það er diffusion hérna úti. Hann þarf að ná í hann, bara... He's, I think, went out. 15 seconds. Hann er inn í... Ó, vel Nice, gert. nice, Op nice. 4 eliminated. Mission Good. successful. Let's go. Holy clutch. Yoga. Holy clutch. Já. That was close on my enemy. What? Close around. Sus. Hvað? The hell? Please, wait. You know. Maybe Kali? Ég er ekki að tala í þessu gæði einhverfur, eða? Það er ekki að þáttur. They're gonna go G. They're Yeah. not gonna go CCTV, so Hvernig vita að there's no point going Hann Cali. er bara búin að kalla það, sko. Það bedroom er líka með stóran vegg, sko. Já. Þá erum við bara með EMP-ið, maður. Með MPS, We eða? need to locate a bomb. Nei, þú veist, þá erum við bara eitthvað annað sem tekur EMP. Sem Ég kom getur þetta að vera þetta. með EMP. Jók, sledge með EMP, segja hvað með EMP. Hefur þetta alltaf verið, eða? Hvað? Sæðu kameruna mína. Nei, ég held ekki, sko. Ég hef ekki séð þetta þar. Þetta er auðvitað teaser fyrir nýja gaurinn, eða eitthvað. Já. Oh, það never er mind. They're EMP gonna sem CCTV. ég tók, þetta var. Careful with Insertion spawn in 10 picks, or seconds. Herri, þetta I er don't know cash. they're gonna do it. So 5 seconds before insertion. Það eru CCTV. A bomb must Þeir be eru alltaf í located and CCTV. defused. hold on, Frogly. Hold on. So yeah, go on. Ekkert einhver. Oh my god. Ja, men da er det veggene. Já. Oh, ok. Han dør. Har det galt fram? Oh, What? Fuckar du? Bro, they That fucking wasn't bent supposed to this happen. trigger. Go on, nigga. Þeir mute-trykkuði, sko. Ég veit ekki hvað það var, sko. We located a bomb. Oj, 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 oj! Activating code. Reloading. there's also Lee, so careful with that. Jo, chat. Oh, doggy. You got the diffuser? No, Ace house outside. Yeah. Plan. Oh my, nice doggy. Já, þeir eru með þeim maður. Don't pick it, don't pick it. Is active. Protected at all costs. Get back, get back. Ah, Check kom cameras, í, check maður, cameras. við
Please. To their camp. One Op 4 remaining. Ah, gotcha. Inside last soul is nice. There. Op 4 neutralized. Nice, Mission guys. successful. Oh, die knijp. Let's win this game, boys. I'm gonna Cali, ain't no way. They didn't like Kali, I think. I don't think so. Maybe. Need to use your drone to locate Hey. the bomb. Anyway, after 3 meter bro, the sabe que es el balón. Það með leiðilegt með þetta aftur á saman stað. Again. Man konar til, nice. The same one. Missa hann samt ekki að leiknum, en hann getur ekki valið ekki. Same spot and they're Drone gonna has found the through. bomb. They're gonna land the trick again. Við handsprengju Ég er með MP. Breyta MP í grenade. Já, þetta er handsprengju. Ég er ekki með grenade. Jú, ég er 5 með seconds grenade, to insertion. You got an MPS? Proceed to bomb Akkur, location hvað er ég að and láta defuse enda it. þín? Hvað er þetta? Ég hendur sér frag grenade. Þetta hendinni inn í... Já, Holuna meina þarna. þarna. Ó, inn í drónhóluna. inn í drónahöluna, já. Þannig að vegnum með. Bara, þú veist, You have In- grenades. The MPS or something. Great nude. Við erum ekki með MP. það er soft hérna. Hvað þú? Hvað er það? Ok. Fucking god. Það er svo. Shit. Nei. Nei, þetta fucking grínast! Þegar maður horfir ekki á gluggan, þá kemur hann. Oh Op my. 4 eliminated. Oh! Og ég er búinn að vera að horfa svo fucking ofta á hennan helvíðs hurð, oh god. Á mér. Já. I'm getting EMPs. Á ég að vera með MP núna. Já. We banned mid, right? Yeah. Yeah.
Alright then. Hello, officials, bombs. Bombses. How are you? Need to use your drone to locate a bomb. It's Jim. They're gonna try brandy trick, I don't know. Maybe. Check the gas tube, if they blow 10 it. seconds. Yeah, they blow it. 5 seconds Bra to as go. well. Yeah. A bomb must be located and defused. Bedroom. Setting up a sequential breach. Okay. Deploying claymore. I'm calling. I give them a call. Shock. My turn! Drone is ready. Oj, kör livet. Changing mag! You have located a bomb. Raise my Wait. The diffuser is no longer in your possession. Oh my fucking god, it's gone. Bro, það er ekki sjans að þessi gæri er kokkur. Þessi er fucking smurf, sko. deploying command. One friendly operator remaining. Yes, I got the A in net. G-R-E. Well done. Nice. Nice. Okay. Nei, sko, hann var gold, besta píki hjá honum, MacGregor er gold 5. Oh shit. Seconds left. Down 10 nigga. seconds remaining. Dan, PSW. Dan. Oh, fucking Capcan trap. Good job, Ash, and good job, Zofia, bro. Yeah, you did it well too. I almost clutched. Yeah, almost. You didn't do it. Shut the Not fuck the guy, up, bro. nigger. Oh! Ugh. Whoa! Whoa! Jeez. Alveg, þú ert bænd að stríða Twitch að þetta, sko. Nei, nei. Þetta hefur alveg verið sett áður. Þetta hefur alveg verið sett áður. Nú. Já. Já, held ég. Það lítur að það. Þetta er hann aðal plótorðið núna, sko, út í dag, sko.
Það er frábært einhvern veginn að vera í gull 2 að detta niður í gull 3 sko. Já, Ef við töpum þessu leik. við töpum ekki maður. Við vorum bara á móti mestu smurfum í heimi, sko. Það voru bara smurfing, sko. Þannig við erum bara að tapa, sko. Annars var leikur lífið unfair. Iceland Escaper. Bro, mér langar bara að fara í lögguna. Það er ekki að taka upp menntaskólann. Það er að býja svo lengi á þegar ég geti lögguna, sko. Það er það. Kemst hvað sem er ekki hvernig ertu 19 ára. Já, það er 2 ár. Ég þarf að býja áfram í 2 ár. Já. Þá getur þú farið. Það er líka að vera stúdent. Oh my god! Besta mapp í leiknum er að fucking djóka. Besta? Besta? Hvað er Æ, það að djóka? tjók. Shit, sko. Þetta er umlæðast mapp í leiknum, sko. Ég skil ekki hverju þetta ennþá reypa, sko. Þú skar að við skaman á þessu mappi. Like, what the fuck? Þú skar að við fokkanum er bara að lönsa leiknum. Þegar ég ætla að fara. Ég vonandi að ég consulate. Hvað fuck er sad? Þú er hann yfir? Svindl, sko. Ekki svindl, þetta er bara, þá að ekki að vera í leiknum, bara alltaf leigir, það er ekki að vakna morgnana að fara í reynd og vera að hlaka til að fara í leigir, sko. Já. Það er síminn að laga, ég þarf að gera svona, bang, bang, skipta í toilet, bang. Alright, bang. Over. This is great. Oh, happy day. Aldrei ekki að byrja basement eða? Ekki að byrja ekki basement. Heyrðu, Brynja Dag? Drone has located a bomb. Og Þröstur. Og Úlfar. Rush. 10 seconds. 5 seconds. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Ekkur líka. Hvað er á móti fulli fokkin íslensku liði, ja? Armstrong. Já. Hvað er stærra? Sequential breaching active. Clear the blast area! Röstu drap eitthvað, hvað ruggli þetta maður?
Ah, lo tiré por tirarme Megami. Qué destrozos. Linja daar deur, let's go. Armstrong deur. Tässä käy vaan tintti. Eilläpä veki samalla täysin. Setting a sequential breach. Claymore mine is ready. Blessar Elmo. Ready? Seconds left. Op 4 last stop standing. 10 seconds. Plata. No, 5 seconds. Bomb diffusion initiated. Protect the diffuser. Let's go. Op 4 neutralized. Mission Get it gott! Gegg! Lakar ekki til að smaka það? Núna er próf undirbúningin byrjaður fyrir almennuna. Eða þú veist hvað það er. Prófkars. Almennuna. Ég veit ekki hvað það er. Hvað almennuna er. Fríki? Við gáum ykkur þetta. Nei, ég tórt á það. Almenn lögfræði fekk ég á fyrsta ári í lögfræði. Í HÍ eða HR eða HA? We need to locate a bomb. Nice. Bang. Bro, það er alltaf jafn cool að hitta Íslendinga í leik. Það verður að land er 200.000 fólki á þessu landi. 300.000. 10 seconds. Já. Já. 5 seconds before insertion. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Er elektrik þarna? Oj, þetta er wow! Sækri! Armstrong. Unnið er snögg. Bara karkla. Charge deployed. Det är bra där.
Er það ekki rétt minna að vera að turka mig? Nei, verður! Vá. Það er næstu 3 ár Æ, síðan what the fuck? Damn, they áður, kill again. 3 ár síðan ég hætti því, sko. Fucking I dream. Já. One op 4 remaining. Oh my god! Land. Got an Land. interception. Reloading. Op 4 Vá, hvað það er lélegt! Það var þetta vissi ekki að þú hefði verið í því. Er það ekki? Ég var í því, jú, sko. En það eru 3 ár síðan ég var í því. Það vissi það ekki. Þetta var lag. Lag! What was that lag? Þetta var lag! Lag. Góð 5. Lag. In peace, kom ykkur. Ready? Ah. Píkrakki mitt er right now. Silver Need to 5. use your drone to Við locate a erum bomb. ekki alla. Við vinnum. Hello, Noah Lockwood. How are you? Hvað er uppi? Mute. Drone has located a bomb. Ten seconds to insertion. 5 seconds. Hitta direkt. Kastade i boxen. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Should you even take him off? Like, okay. Es que cada vez lo hicieron ahí, tío. Hicieron ahí. Flashbang. Loading. Are you in the bathroom? Oops. Op 4 last Oi. stop standing. Teammate down. Cover me. Let's go. Op 4 eliminated.
Happy Wednesday, hey everyone, hello. Já, Blub, það blub. var gaman að vinna í gær, nei á mándaginn, nei, hvernig var það? Í gær? Gær. Og Gaman með mandaginn. Gekka. Á nættuvæg, nei, hvernig varst þú nættuvæg? Gær? Hvern? Mjög lítið að gera, sko. Já. Ekki alltaf lúksus. Já. Það var alltaf fyrir útlandakna á 3 degi. Þannig þú ert að segja mér, þegar þú varst að vinna og Frakkland var að koma á íslenska landslöfni, var það bara ekki raskat að gera á flugvöllinu? Var það komið gæra? Nei, við erum Ég var ekki að vinna þá. Ah. Jú. Já, þú veist, það er svo sem ekki að fara í eitthvað flegi, sko. Held ég. Mér minni það. Veistur að fá sæn jersey frá Mbappe? Secure the area. Keep the bombs protected. Það er náttúrulega ekki að ég myndi fá það, sko. Það er bara að láta sæna löggubúningin, það er fucking sick. Já. Sæna, ekki ekki. Op 4 has located a bomb. Plan your defenses accordingly. Ég passa upp á þjóðina. Nei, tjók. Gískaði 10 seconds left. hvað ég geri upp á 5 því. seconds left. Op 4 has ready for hostile action. Oh, great. Loading new mag. Nej, Carly! Oj! Taking it down. Get your ass ready. Okej, kom här och stör. Scorping. Serverstäd. Serverstäd. Ja, du spränker den här styr på. Han räcker han är av. Han har balkan i. Åh, tre färre höjden av den här styr. Para eso y Nei, ég er ekki í töllinu. What the heck? Hann C4 alveg. Neutralized. Ég fylgist með fólki, já. En ég er ekki í töllinu. Så L.
Elmo. Elmo, já. Var hann ekki í þínu streami? Ha, Var hann ekki í þínu streami? var hann ekki... Í þínu streami hann? Hann er á Twitch. Okkur er bara þjú. Af því að við fyrir niður. Marteinn. Það er að gerast hérna. Nei, hann er með öfulega mæk þegar hann er að reyna að tala, sko, það er það sem er í gangi. Já, neina þú eru upp í píano. Svo Ég? ég get ekki ramað. Bro, ég þarf að C4 alltaf. Já, ok, C4-aði það bara. Ertu það bara í security checkinu að fylgjast með fylgjum? Nei, það er ég ekki. Mamma ykkar er læk. Þínu er ekki. Tell me. He's good. Secure the bombs. Now you see. Aí, bro. Down to 10 seconds. 5 seconds left. Changing mags. Bomb locations are secure. Be advised, Op 4 has located a bomb. Wall reinforced. Enjoy the. Oj! Oh my Æi, God, hvað er bro. fucking ömulur? Oh, bro. Þið lítið bad, sko, hvað er þetta, sko? Það getur verið hálfleið. A mass of beauties in position! Setting off a charge. Nest ready to knock Hvað er það að fucking drepa á mig í smókinu, maður? Hvað í fokkanum er að gera, maður? C4 sent. C4! Reloading. Það er ekki bara í spærúl. Hérna sé ekki þetta, sko. Oj, Nei. hitan, gæðin. Ég veit, já. One friendly Hann operator er remaining. spærúl, ok. Æ. Seconds left. Ah. Mission failed. All friendlies were eliminated.
Ég gerir það stundum, já. Já. En ég vinn ekki við það. Man-handled melon. Stikna, sko. Pabbi þinn. Na, bróður að segja sem pabbi ekki gæði svo 30, sko. Jó, ég með segja það. Mér finnst bara gaman þegar eitthvað gískar. $35. Róa sig, sko. Ég skal gefa þér vísbend. Önn. Önnu vittu Ég- er í bíl. Ég keyri bíl, Area. já. The bomb's protected. Góð því, sko. Hvað segir þér að gera ekki, Andri? Mögulega nafnið. Wall reinforced. Þitt early. Doorway trapped. Stay clear of blast. Dealer is active. Great for ambush. Keyrir bíl, já. Ambush set. Stay clear. 10 seconds. Device primed. Keep an eye on door. 5 seconds. Be advised, Op 4 has found a bomb. EDD mounted. Let them come. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage. EDD primed. Stand clear. Razor wire up. Ég veit. Ítem þeir 78. Nei. Komin ægi bygginguna. Hann er komin ægi bygginguna, sko. Detonated. Oh Nice. Bro, var þetta gæðin sem sagði hann er komin í bygginguna? Oh my god. One Op 4 remaining. Swapping mags! Op 4 eliminated. Mission successful. Já, hvernig vissirðu? Party in a cup. Teammate. Brynjar það, ég skeit á Brynjar, eru að tjúka. Shit, hvað er drull á hann að gæða, sko. Ég var aldrei að sjá shit á hann að gæða, sko, en ég bara held að vera að koma niður í yellow sér. Já, fekk 21 að fagn umverulega drastlið. Herri, ég koni, hvernig er ég ekki koni brons 3? Ég líkti að ég var í því rétt á hann. What the fuck? Það er eitt leikt að þið niður og nú er ég ekki komið niður strax áttu. Bro, ég fekk Já, mitt 89, hvað Það er er það? ekki sörður í sagði. Help this community complete this challenge. Hvað challenge? 15 miljón? Brynjardagur Veit eða? ekki. Fuck, ég vildi að vinna svo Brynjardag, sko. Er ekki hætti Sirjón? Heldur hann hætti Sirjón, eða? Sir John. Nei, ég held að ég veit ekki. Nei, Sir. Það er Sir John, ég veit ekki.
Iron Club. Please, ekki fara á big. Þessi... Er ámgast að spila með skvidda? Hvað er skviddi? Veitu hvað? Nei, no way, sko. Hver á að senda þetta? Eitthvað Ég er Ingi. hérna með hann í Þetta er önnur skóla. vísbending, þú ert komið með þetta, sko. Nei, er Ingir á TikTok? Þú sagðir þetta áðan. Er það Sagði tjóka? þið beigja? Önnur vísbending. No, ég veit hvað svona skvitt. Það sagði Andjós Ingi það. Já. This guy is... Ertu kallaði skuddi eða? Já. Hvað er það? Ég hef bara eitthvað 20 ára, eitthvað 22 ára gæi sem byrja að kalla mig og það er allir í pípáru byrja að kalla mig. Ok. Need to use your drone to locate a bomb. Vísbending. Fyrir hvað? Hvað er að gefa vísbendingu fyrir? Sæt að dróna mig. Jú. Dísun. Holy lélætt aim hjá þessum gæmar, erum við að djóka hérna? Ég veit ekki að það hvað þú ert að gera á hérna. Þú ert búinn að segja það. Þú ert literally búinn að segja 5 það. seconds to go. Your mission is to locate and defuse a bomb. Og ég sagði já. Wow! Og ég er ekkert ekki næst, þú ert búinn að segja það, sko. Oh, don't mind, bro. Take a steel paper, take a steel. Loading mag. Það er eitthvað í spawn píkur síðu þessi liði, sko. Já, það er enda smampinga með eitt einu skotið með. What? Steam, ég vissi ekki að Manello var að spila Rainbow, sko. Bro, what the fuck? Good deal. Nice. Located a bomb. Nice. Alright. Já, ég geri það. Sending out some love. Það er svo sannarlega það sem ég geri. Setting up a breaching sequence. Lost control of Gemini. Op 4 last stop standing. Op 4 eliminated. Friendly mission successful. Vinn í löggunni? Hvað meinar þið? Hvað gerir lögreglumenn á flugill? Hvernig Valkyrie? Bro, er Ingi múin að þetta þig rúm með þetta? Why you target banning?
3 viewers. Af hverju er ekki með Buck Elite skins? Ég er bara ekki lítið. Já, geggjal fucking def. Ertu cams? Ég gerir bæði. Ég gerir mjög margt. Alls konar dót. Alveg fullt af fólki. Það er bara camping cams í vinnunni. Það er endur. Þinn út og sjóka. Nei, það er tollurinn. Þannig að þú ert ekki camping on cams. Hvað? Need to use your drone to locate a bomb. Það er mjög fjölbreytt. Það er bara allt sem að tengist löggæslu af flugvél. Be advised your drone has located a bomb. Shit! Oh my god, þessi lýsning er það versta eins og ég stöða er. Oh my god! Allt tengt þessu classified. Það er 100%. 5 seconds before insertion. Þannig að þú ert ekki camping á drónarum. You've located a bomb. Make your way to its location. Ég er drónaflummaður. If you keep walking around Ja, with a þú chip on ert your camping á shoulder, drón. you are bound to get hurt. Bróði camping on drón. En ég er í ekki alvöru lífi og er camping á Rainbow. drón. Annars það. Harklega. Þetta ertu að bara með svona lítinn dróna sem að geta keitt á gólfinu. Nei, flugdróna. Æ, það er boring. Veist það ekki. Drone's up and running. Hvernig er ég að teka það með Lucy þegar ég er fucking rappinning Target alltaf í gang? detected. First floor. Kjafta þér. Drone running. Það er cams hérna sko, náttúrulega. Ceasefire! Patch you up! Ertu að gera? Það er dó þessi gæði. Nei, hann er í fucking löggi. Nei, löggi. Hvað er það að segja þarna? Swapping! Operator standing. Hann draf á með flórið svona. Ain't no way, sko. Andom. Ok, þessi gæði með öfumræði þeim. Op 4 eliminated. Aldrei leiða þessi gæði að vera á fucking ass aftur, sko. Való, hvað er með Freddy fæðir? Drafstu tíminn til hann, bro. Albi has lit up. Veit. Hvað? Það komið að mér. Er Aldi? Kom eitthvað, Albi has lit up his gifting gallery eða eitthvað. Kæft það. Akkur ætla að target bara mig? Guðst, Benna Bökk, hvað er að? Ok, hell. Vildu bara ekki drepa tíminn til hann aftur. Þetta. Það sé ekki niður í sem... Nei. Ash and Otham. Så. Kommer du där? Clear up. Great team. Oops, ég gerði Drone það. to locate a bomb. Akkur er sett hann clear... reverse Freddy fire. I'm gonna plant. Tönn úr. Bro, getur þessi gæði sagt bara setningu í stað fyrir að skrifa bara eitt orð? Your
drone has Já, found a þetta bomb. orga morgun. Það er bara engin vægt á morgun. Þannig að þú var lengur í dag. Ha, 10 seconds. Þú var lengur orðið í dag. já, kannski svona 1. Ég þarf að vakna á morgun. 5 seconds. Nú, hvað er það að gera á morgun ef það er engin vægt? Hjóla stilla. Proceed to bomb's location and defuse Hjóla? it. Já. Hvað er að gera það? Já, Robert. Það flassa okkur einhvern veginn allir. Þetta er flæsaði gingi ykkur. Oh! Diffuser is active. Protected at all costs. Bro. Grenade out. Drone activated. Ash, stairs. On your right. Stairs. Utan öra, bro. Let's go. Oh my god. Þetta var frábært. Þetta virkaði. Það leit út eins og við vorum að fara að ná að planta diffusa sko, það var enginn að hitta diffusa sko. Já, ég held ég hefði hitti hann í hausinu. Já, greinlega ekki. Nei, ég þurfti að drepa hann. Ég sko svo þrýsa sem ég bóti á hann sko. Já. Bro, sem var þessi gæða að jeppa í eyrun á mér sko. Jappa. Bro, ég var ekki lokt inn, hann var bara svona, yo, Ash, you need to do it, yeah, Ash. Ég er ekkert að skilja hennar gæða sko. Förum í hvernig að vera hérna, krömmar, ég veit ekki hverju að vera sko. Ertu með skvita? Ási Chris, Bro, ég er með skvita sko. Ég sé það ekki hvað það er, hvað er Ási? Hvað það er? Ási Chris. Hvað það er? Kannski, veit ég hvað það er? Kannski ekki. Kannski veit hann ekki hver þú ert, Ási. Veitur það hvað það er? Ef hún er ginger, veit ég hvað það er. Ertu ginger, Ási? Protect the bombs. Hann er að koma í strímið þitt og segja hvað það Be advised, a bomb location has been compromised. er komið. Not ready to go. Device activated. Turn mine on. 10 seconds. Down to 5 seconds. Wall reinforced. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage. Ég Oops. gera sem þessi lýsing gerði á hann. Keep our strength true. Deploy barrier. Óvart eðilega ef gengið bandeitrastlið. Bro. Oh my god. Og íðurlega banditið mig. Hvernig fórst það að brjóta þetta? Þetta er ekki einhvers staðar í fucking lockið. Nei, stokk. Keep our barrier is activated. Setting a tread mine. Wow.
Try to get through that. Ram? Prófa okkur að vera að rama. Look upstairs. God. Hallway. Hvað? Hann kemur hérna. Ég er frá það. Ættum við að fara hérna. Fjall í verklega verkefni í dag, skellur. Það er ekki náttúrulega. Nei, þá er það ásig með þetta að djóka. Hvað? Ásig bara... Ég sagði á sig, Chris. Já, ég er bara ásig pissir, sko. Ég er ekki bara... Oj! Reload! Shit! Ég er kæft með. Hvernig er ég á lífi? Ég var að döður, sko. One Nice, on 4 okay. remaining. Hann var í office hann drastinu. Já, ok. Nei! Já. Op 4 eliminated. Nice, svo Let's rót. fucking win! Let's go! Það var þetta ekki fór á áðan, sko, nefnilega. Já, við döfum þá í. Við vinnum, já, töpum með einu ráðeldi. Já, ég sé það. Já. Já. Saman. Já. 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 Það eru þú vinsam. Palli, við erum búin að vinna tvisvarnum þegar kurva er ekki með okkur, sko. Já. Við töpum 7 sinnum með kurva. Það var bara einhvern veginn. Fuck. Hann er kurva, sko, hann er okkóður til leik, þá er hann okkóður lobbyum, sko. Já. Það er mikið Svindl. kalli, sko. Hvað, posta story eða hvað? Hvað? Varstu að posta story? Á TikTok. Já, varstu ekki að gera? Já. Varstu ekki Ég- að posta ekkert story? sem- Hættir við? Ekkert sem í dag, gerði ég það. Þú hættir vikulega að posta, sko, það er ekki lengur enn, sko. Þá er það í story, TikTok. Það er ekki, sko. Jú, það er, sko. Með það. Það ég hafi verið að skipta profile. Fyrir mann, hvernig ætlar að láta mig vera interestin á vídeo, sko? Þú ert búin að gera það við Júlla, þegar hann klötsjaði bara versta klötsið sem sé, sko. Það var að gera það hjá mér, sko, hvað rugglega? Já. Ég er bara einhvern veginn aldrei döður þegar þú veist til ljóðandi. Víst, þú líktir þess að við vonum við 3 áðan, sko. Já, ég var í Drones. Ah. Ég var á Drones. Já, bara spekt þetta mikið verið svo stöður, sko. Ég er nefnilega mjög sjaldan að spekta eitthvað, sko. Ég er alltaf bara á Drones. Samt þetta er Júlla einmitt þegar hann hafði 4 killum, sko. Hvað rugglega? Já, það. Jæja, við erum annars búin að þurfa að býja lengsti tíma sem við erum búin að þurfa að býja þetta eru 2 mínútur, sko. Já, ekki gott, sko. Það er að drekka.
Three viewers maður. Rebellious in the chat. Hvað er það? Alveg hvað ertu búin að hafa marga viewera í dag á Twitch? Mikið. Ég hef 5 á hann. Já. Hvernig var það tilvægina? Charleston. Bomb. Your drone has found a bomb. One reader. Fenrir. Það er einhvern veginn engin thermite. 10 seconds Okkar to verður þú go. bara ekki ace. Ég ætla að fara hérna með henn og opna 5 seconds. höfðinu. Ég lóki fann ekki thermite, ég ætlaði að vera thermite en ég fann það ekki hér. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Einhvern veginn ætla allir hérna hjá mér. Já, hvað, hætta, þú veist, það er bara þannig mann, þú ert ekki hann, sko, þú ert bara gæt, þú ert tangaðurna bara. Þú með óra, það er alltaf að followa því, sko. Þú er glaður með það. Window shield set up. Move. Hvað sagði þið gæði? Move. Planting. Daunting. Sticking it. Best gæði, sko. Oh, C4. C4! Það er bara eitthvað. Hey! One Bro, I friendly don't operator have- remaining. The diffuser has been destroyed. Mission failed. Það var eitthvað fucking diffusa bara eitthvað. Það verður ekki komið að því. Þetta var lélegt diffuse á gæðinu sem diffusaði, sko. Já. Diffusaði bara stóð út í hotni, sko. Mhm. Okkur getur Thermite að gera með EMPs líka. Já, svolítið það. Yo, chat. Spam those W's in the chat.
Það er með lýsun. Bro, það var bara ekki að skanna hann, sko. Æi, okkur hætti prófa að vera Thermite. Nei, þeir eru náttúrulega ekki, jók, þeir eru ekki sem hlór. Kering. Loading mag! Argus cam placed. You must recover. Ok, hann var að stiga honum. Oh my god. Loading new mag. Askan, það var hver sem var mót okkur aðan. Ekki? Ah. Nei, með okkur aðan. Jú, reyndar hann var það. Hvað fucking sljófa þetta bara? You can't hide. The diffuser has been secured. Breaching with sound. Cover me. Planting. Sticking it. Mags. Up. Oh. Diffuser is online and active. Down to one friend. Hey Manelo, erum við að tala um Nintendo á hringitón eða hvað fokkan var það? Um, Erum við að tala um Nintendo hringitón eða? Þetta er prentarinn minn. Ah. Þetta er 3D prentarinn minn. Já. Hvað hann hringið þig eða hvað er það? Nei, hann er að byrja að prenta. Diffuser was disabled. Mission Hvað er það að failed. byrja að refta út eða? Við erum búin að planta tilsinum. Og þeir Báðu voru- skiptið er búin að fucking diffusa, sko. Það er fucking grínast. Það er. Ég meina eitt skipti á svo líf. Þú er lægt að drepa hann sko. Ég var bara búin að skjóta öllum fucking skotunum mínum, sko. Samt vissir ekki að var þetta í fjúða. Já, áðan. Hann var þetta í hotni, Já. sko. Ég var ekki sjens fyrir mig að ná einhverju. Er hvað maður að taka á þetta með? Ég veit ekkert sko. Bara að taka, þú veist, Amaru eða eitthvað, fara ekki í second floor eða. Þeir fara í Constellation. Hvað er með Commando eða hvað ætti að vera með á fucking... Bro, shut the fuck up, sko. Bro, líka bara að planta tísasnum, ég veit ekki hvað ég gæði að reyna að segja, sko. We need to locate a bomb. I'm gonna be planting, can you just Drone please has located a bomb. protect me? Fucking prick, okay.
Ah! Nei, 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 nei. You can nei, nei. Fuck. Wow. 10 seconds. Reyndi þetta, sko. Reyndi hann þetta? Það var þess að hann var að skjóta Insertion in drann. 5 seconds. Já, ég þarf eiginlega ekki að hitta gasbank, sko. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Það er svona crazy good range, sko, það er að djóka. Oh, fuck. Let's go IQ this shit. Þeir eru með Ella hér, þeir eru með Jaeger. Þarna. Það er hér. Panels been open. Jaeger. Það er ekki Ella mæn hann að vera ofan en gæðan, hann veit vel ekki að því. Dom panel Það er deployed. Ella mæn hérna líka. Hérna er Jaeger. Jaeger þarna. Það tók ekki eftir þannig að ég Diffuser is no longer in your possession. The diffuser has been secured. Hey, chill them out, eh? LA's in there with you. Bro, shut the fuck up. Bomb diffusion initiated. Protect Herru, við náum að nýta þetta. What? What the There is in fuck? sight there, by the way. Damn, I'm low. Shoot the Raura down. Shoot the Raura down. 4 last operator standing. Shoot the door down. Op 4 eliminated. Friendly mission Oh successful. my god. Erum við að klippa þetta? Þetta er klippa. Fokk ég... Ég volbegaði, sko. Já, ég gera líka og ég fucking skaukaði hann hausinn hérna öllin, sko. Ég skaut í gegnum gluggan. Það Í er hausinn á klippa honum. mér, ég var að klippa þetta, sko. Þetta var klipp. Þetta var crazy fucking round, sko. Það var plant og 3 eða 4K, sko. Crazy one Hvernig maður þrú? TH-O-R-G-H eða? Through the roof. Nei, through the smoke, sko. Through the smoke. Hvernig maður T-H-R-O-U-G-H. through the smoke smoke, okay, through the smoke and wall bang save. I need to save that shit, sko, þetta var sick, maður. Ég náði allan á 3, sko. Bro, þetta var beint á TikTok, sko, að djóka. Það var mjög sexy. Protect the bombs. Loksins fucking plöntuðum við og náðum að fucking vinna. Ekki eins og hinni hvernig. You will ID code. Þetta klipp á þegar ég sko, var að djóka. Ég hef aldrei þetta jafn næs. One tap headshot á enn, sko. Placing my evil eye. Þetta er þetta. 10 seconds remaining. 5 seconds left. Bomb location secure. Thread mine on. I will watch over us. Magnet ready. Kom okkur einlega á... Think of the magnet as your lucky charm. Magnet Hurðina. activated. Kom á hurðina. Ég er búinn að láta þarna Fenri og hérna. Camera ready to activate. Fenri á hana. Nei, ok, búinn að taka. Gæti verið að fara að fucking planta, sko. Ói, ég er 18 held.
Oh my god, run! Ég náðu að hlaupa. Amaru. Þeir eru alltaf smók, þeir eru alltaf... Hann plantar. Já, þeir eru plantar alltaf. Hann kominn inn. Hvar stóð ég? Ég veit ekki hvað ég stóð, sko. Hann hoppaði með hansið. Oj! Frábært. Inside armory. One friendly operator remaining. All friendlies have been neutralized. Right. Oh my god, þetta seifaðist ekki alveg klippið. Hvað er þetta hérna? Clips. Hérna er það. Crazy one tap through the smoke. Akkur seifast þetta bara á þér? Bro. Oh my... Hvernig laga maður þetta? Lítur þetta laga þetta, sko. Edit this shit. Yeah, cool. Bro. Bro, það gerðist ekki eins og hér, þú veist, akkur náðu ég ekki að klippa þetta maður? Bro, þessi klipp sem ekki að enga sens, sko. Bro, ég ándi að segja þetta besta skota lífinu mínu sem bara ákveð Twitch ekki að klippa. Við getum farið aftur í og klippa það aftur. Hvernig gerir það? Secure the area. Keep the bombs protected. Ha? Bara í gegnum clips. Ég veit það, en ef ég hitt á klipp núna þá telur bara þú veist 2 mínútur eða eitthvað, það ekki? Mobile cover Op 4 deployed. has located a bomb. Be ready for assault. Bruh. Finish flurry 10 of work. seconds. 5 seconds and Closing counting. magazine. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. Bro, mér langar að klippa þetta shit. Ég þarf að klippa þetta bara eftir stream, eða? Já. Ég gera það bara. We are now protected. Perimeter Þetta er alltaf bara best skot sem ég hitt á efni, sko. Shumiha is being launched. Dispatching grenade. Launching Shumiha. Brace yourself! Launching Shumiha! Launching Shumiha! Æi, bro! Ég er hann. Oh. Shumiha is being firing grenades! Dispatching grenade! Raising our defenses! Magnet ready! Firing grenade! Magnet out! Hvernig er þessi gæði bara ekki að hætta að nenn að vera á þessu stað? Shumiha is being launched!
Fika! Magnet set! Ah. Deploying magnet. 90, 90. Catching Pushing in, fire. pushing in, pushing in. Þetta er búið. One friendly remaining. 15 Ah! seconds left. Planting. Time expires Yeah. in 10 seconds. Hann verður líka bara, verður líka, akkur er það hnífan? Oh Mission my failed. god, erum við All að djúka? friendlies neutralized. Erum við að fucking djúka? Djöfessas kjaftaði maður. Man. Akkur er það fucking hnífan? Bro, það fyrir på stætt, kom. Erum við töfum fyrsta leiknum okkar? Já, já. Ba-ba-ba-ba-da. Já. 3 pakkar maður. Pack opening, let's go. Black Eyes. Oh my god, epic. Black Eyes! Fuck. Big. Grank, I don't give a fuck. Ugly ass. Follow me. You're right. Oh, Dr. Curse. Damn, my favorite game mode of all time. Ógætlegt að fucking... Hver ekki jólaevent þeirra? Það kemur bara. Ha, Það kemur örugglega bara. verður jólaevent? Er alltaf jólaevent? Já. Það er nú gott. Sko. Það er bara gleðileg jólevent sem sko. Oftast. Ha, röddinn að Þessi lagga jól- fokk mikið, sko. Röddi mín! Já. Eitthvað. Já. Hverjum er... Þetta er að... Alltaf byrja alltaf að tala og slöknast röddinn niður ef ég bara svona... Ha? Svo bara þú ert að tala og svo slöknast röddinn niður og kveitnast aftur. Já, ok. G2 er að... það er 1-0. Nice. Nei, veitu, ha? Predictaður eða... Nei, ég... Það stendur að því leitt ekki. veitti. Það er ég trefinn. Er þetta ennþá í gangi? Það er eitt sem sé ekki að það. Er G2 ennþá í gangi að spila það? Nó, ekki, hann er flengur búinn sögur. Ég held ekki. Já, annað gerist aftur út nýja lekkaði. Þessi búið sko. Já, Já, það er hægt sko. þetta verður 16 dagar. Næsta byrjar eftir Ég fer- 16 daga. Eða næst, þegar G2 er að keppa í semifinal, það er 16 dagar. Það er eftir 16 daga? Já. Nei, 29. nóvember. ég held ekki. Það er finals á þarna sunnudaginn Finals sko. 17. desember. Nei, á sunnudaginn. Jú. 16. Nei, nóvember. Grand Final er 7. desember. Nei, Jú, var stendur hérna. þú ert að lesa bara allt annað. Nei, þetta er fucking Rainbow Six í henni, sko. Já. Semifinal byrja 29. nóvember. Þannig er það búið. Þá fer það í finals annarkvort á móti G2 eða Falcon. Þú veist, þetta er, þú veist, G2 er að kjáfinni Gen G
Já, 29. og Falkos er að fara að keppa Finals BC. ends on November 16th. Falkos er á final start. Oh, these aren't homemade. They were made in a factory. A bomb factory. Ég veit ekki They're hvað það er. bombs. Og þetta er European League. Þetta er bara Munich, Major Munich. Já, ég var í European. Þetta er blast. En samt við, hvernig er þá T2 að keppa næst? Þá sendur þetta einn dag. Já, 12. november. Já, þetta er einn Nei, dag og bíddu. 21 klukkutíma. Semifinals finished. Morgun? Quarterfinal morgun. Á laugardaginn. Það Nei, er föstudaginn. föstudaginn, 14. november. Það var Á ekki móti þetta. TPT, hvað leiði TPT? Hvað leiði TPT? Það er talið á aðeins. Eru þeir með eitthvað böndun í sjoppunni? Þeir eru komnir inn í korspurvarandi, sko. Já, er þetta to be continued? Nei, Er ekki komið. Það er Já. ekki komið þarna. Það er ekki komið. Hver er það að keppa á móti? Annarkvort að fara að keppa á Hverjum minna að móti. keppa á móti? Annarkvort að fara að keppa á móti Ninjas in Pajamas, Wildcard Gaming, Fury eða Team Secret. What? Bro, oh my god, ég var einmitt þegar ég ítti að skoða þetta drast og fucking perfandleikur. Ó nei, þú endaðir... ok. Ég hafa komið 5 minútur, finnum þetta ekki að... Þetta er, veitu, hvar er ég bara komin í hérna? Komin í eitthvað... Completed, óstu, hvað er hérna eftir? Ég fæ Það er allt ég fæ Ó, Gold Exclusive MP5 skin. Þetta er byggt að rétt. 9 stig. Það er komið 9 stig. hvað, fleitt eitt að 7-5 eða? Nei, ég prediktaði þarna Swiss faceið. Back 9 stig eða eitthvað. Team Falkos unnur 2-1. Nei, hvað fyrir, jú. Grand Final, hvað minn komast í Grand Final? Ég held að það sé T2 að Falkon, sko. Já, D2 er náttúrulega komin inn í lower bracket, sko. Það verður annarkvort Face eða Team Falcon. Og svo Já, er ég þetta held að Team Falkon skefst, sko. Já. Er Face góðið? Já. Ah. Þetta er, ég man ekki hvort þeir eru unnið Já. eitthvað dag. Ég elskar röddina hérna, sko. Hvað, er þetta alltaf núna bara eitthvað, Já, það var ekki að segja myndu þess að segja þetta, sko. hvað? Það var ekki að segja myndu þess að segja þess að setningu mér, sko. What the hell? Er þetta prentarinn eða? Það er ekki. Það er alveg, sko. Það skilur út af þessu Nintendo prentar eða eitthvað. Þú prentar það. Hvað gerst aftur? Nei. Já, ég Ætti held ekki að að það gerast. Nintendo prentar, sko. Nintendo prentar. Bamboo app. A1 Hvað mini. er það 3D prentar, sagður? Er að hríti prenta eitthvað svona Charmander. Eitthvað drasl. Næ, svar, sko. Það er gott svar, sko. Já. Sem Age of Munich, hvað er Bayern Munich að keppa henni? Hvað er eitthvað? Munich er borg, bjáðið. Já, ég veit það, en það er alveg fótbollalið sem heitir Bayern Munich, en þú veist. Við erum bara á Match Bounty í tæmi. Já.
The match has begun. Let's go. Þetta er góð með Porter. Bang. Jag har bara Night 10, han know vad jag är för Night 10, jag räcker av Night 10 så. Ég veit líka. Já. Það ekki banna. Borður aftur. Hvað? Jó, Ég er sammála þessu sko. Brava. Brab. Ég meina, Ég þetta ætla Brava bara- er núna að fara bönn. Eis. Það er alltaf ekki að vera mýra, þú getur mýra. Já, ert þú maestro? Það er góður, sko. Ha. Það var aldrei verið svo. Æi, ég ætla að vera mæstró. Ég veit að það er alveg mæstró af mér. Já. Það maður verður alltaf að fylgja fyrir Champions League-inu. Er ekki við búin að fara að spila móti Real eða? Við erum búin að reyða önnum. Var Mbappé ekki það? Ha? Var Mbappé ekki það? Jú, hann bara var að ghosta alla leikinu yfir. Ok. Besta skot sem hann gerði þegar hann skutt ég krakka í hjólastól, sko. Já, Vinny, Conor Bradley átti Vinny, sko. Ég veit ekki hvað er í gangi hann, sko. Það er eitthvað bíf á milli, sko. Conor Bradley var alltaf að negla hann niður, sko. Secure the area. Keep the bombs protected. Calibrating. Loading full magazine! Loading full magazine! Be advised, a bomb location has been compromised. Whoopsie doopsie. Left. Hvað gerðu þau, mann? Það 5 seconds and counting. alltaf þetta að vera. Frá alltaf að vera góðu mýra, sko. Ég veit ekki hvað þetta var, sko. Það er það versta sem ég sé á ekki að vera svona eitthvað hérna. Reloading! Það er ekki, þetta er ekki nóg gott. Wall secure! Jæja, ég er búinn að fá fleiri gæði sem er að kalla sem er að spyrja spilta. What the fuck? Hvað fékk ég á mig, maður? Swapping back! Shit, maður, hvað í fokkan var það? Ég veit. Var það með sjoppi eða hvað í fokkan var það? Hvað er í gangi hérna? Hvað er að gerast, maður? Þannig er ég að púst á æðum minni, sko. Get ready! I'm gonna give them hell! Ég heldur breyta mér aðeins, mann, þá. Hvað svona? Já. Friendly operator remaining. Djöfus að ketta. Mission failed. All friendlies have been neutralized.
Bro, ég bara holy shit, ég kann ekki að orða þetta. Jú. Ég var með allt streamið 2 viewers. Það er hann lífæð. Ég ligg með 2 viewers. Heyrðu, hvað er að gerast hérna? 3 bara lífa, 2 eftir. Allir topp frekarnir, farnir bara. What? Nah. Hvað er þetta, sko? Þau bara lífið allir. Já. Sá örugglega að ég var að taka hana, ég nætti þess ekki. Já, hacker, sko. What the fuck? Nei, sko. Protect the bombs. Ég er að djóka. Veitum að þú veistu hvað kennari minn gerði í tíma fyrir tvindu? Ha? Þetta er minn kennari, hann eitthvað að kenna annan hóp í píparánni. Hvað gerði það? Ég er í voðalega lítið í þið þegar þeir skjóta svona, sko. Ætti að skjóta. Þú veistu hvað kennarinn sem er að kenna píparhópinn, hinn hópinn, gerði í tíma? 10 seconds left. Hvað? Hann var sko, þeir kveiktu bara á gömlu strími hjá mér 5 seconds. og voru bara með það á skjávarpanum. Já. Ég var ekki með það með þeim í tíma, sko. Það var þetta voru vinir mínir sem voru að segja að fara á strímið mitt. Sér var ég live á þessu degi og þeir fucking voru bara með live strímið mitt í gangi á skjánum á meðan þeir voru bara í tölvunum, sko. Já. Þannig ég var bara með því að þeim degi fengið 20 viewers og eitthvað, sko. Og það voru bara allir gæðanir í tímanum sem voru frá 20 voru að fara á Twitch, á mitt Twitch-account. Já. Það er sko. Ég er að taka með 3 viewers og þetta, sko. Þú varst náttúrulega í Borgó, sko, það var aldrei gert hjá þér, var hann okkur, eða? Nei. Varstu að stríma þegar þú varst í Borgó, eða? Nei. Op 4 eliminated. Mission successful. What? Hvað gerðist? Dó hann, eða? Það er no way. Æ. Og ég elska allir lífið, ekki? Hvað er fucking? Já. Hvað er bara? Blackbeard. Hvað hefur þú á lið? No idea. Bara lífið. Free elo. Líka bara, hann er með 0 kills og draf gaurinn. Það er alveg mikil, sko, ég veit ekki. Þeir hljóta ekki á hann kill, sko, þetta eru 2 gæðar á móti 5. Protect the bombs. Sko, þeir líta að kanta þetta teamkill, sko. Ég hef ekki líka eftir að tekka, þeir eru 2 að fara á defenda, sko, það er fokkin eitthvað. Ég held ég bara aldrei lent í þessu, sko, fokkin gæðar þegar dýrum bara. Það er helmingir að liðinu Op ríða 4 has þeir. found a bomb. My beautiful evil. 10 seconds left.
5 seconds. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. Wall reinforced. Reload. My evil eye ready to kill them strangles. Þeir eru með fuse, bro. Það er bara það versta sem ég geta verið með, sko. Hvað fuse er? Hérna uppi. Það er ekki að það uppi, sko. Ég er uppi. Ég veit að þú ert uppi, en þú veist, þeir eru ekki uppi. Hold bad aim. Op 4, last operator standing. How does he make aim, bro? Þetta var broski. Oj, hann var þarna. Ég sé hvað hann var. Sorry. What? Hvað? Weird ass geek. Hann sá mig einhverju fucking stoppskilti. Spes PFP. Hvað er það? Ha? Hvað er Spes PFP? Ég veit það ekki. Þetta. En það segja mig hvað hann er. Ég veit það ekki. Fucking Profile pic. prófæpi. Akkur Hvað sko? Hvað er það að tala um? Ég er svo týndur hana, sko. PS. Down to 15 PFP, seconds. yeah. Op 4 eliminated. Mission Af hverju successful. breytir þú í AI? Hvað finnur AI? KFN, hvað er í gang? KFN, ég held að þú ætlar að tjóna mitt stream og followa mig í staðan fyrir að vera í annar streami. Ég þarf ennþá 50 followers til þess að geta verið subbaður, sko. Þarf rætt ná, sko. Ég er bara með, veit ég með hvað ég er með marga. Það er ekki. Það sé ég hvað ég er með marga followers. Þannig að ég er bara með 22 followers, sko. Hvað sagði hann? Ég heyrði ekkert. Sagði að þetta er að horfa á sig en ekki mig. Ég er enda með 4 viewers þarna. Sælir. Sælir. En já, mér fannst bara komið tíma á upgrade, sko. Þetta er Loki downgrade profile pic. Profile pic? Oh my god. Hvað er að ykkur? Þetta er bara miklu verra heldur en hitt, sko. Need to use your drone to locate a bomb. Hitt var svo clean. Hitt er bara, þú veist, þetta lítur eins og mesta AI-dót í 7M, sko. Það er reglulega þetta lit. Ekki þetta kallinum sjálfum. Gamla var betur. Hvað er að ykkur? Mér finnst þetta Gamla töff. var miklu betri, sko. Þessi gæði með taste, sko. Samanlega, gamla var miklu betra. Ég er með fucking 5 viewers, maður. Sælir, sko. Hvað er í gangi? Nice. Hvað er í gangi, sko? 5 viewers, sko.
Hvað? Þetta er 10 ekki að gera. seconds before insertion. Ég veit ekki hvað Ingi er mér að segja það, hann vil ekki eitt aðeins, sko. Hvað er ég? 5 seconds to Líka. insertion. Kann. Líka hann, hvað er því misti? You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Er allan ekki með fucking Bandit eða Kate. Það er fucking geðið. Demolition. Það var svona kanina, it built character. It built character. Það var kakkan hana. Það er aðvirðingar. Hann er ekki einu skutt í mig þess að gera uðamulir að djúka. Use the pain to drive you to greater heights. Ég var að skríða út í fucking hurð og hann er ekki einu skutt í mig. What? Hann er að hakka, sko. Protectional down. I don't surrender you to SRP for real. Systems activated. Op 4 last stop standing. This one. Swapping mags. Fáðu ekki meira líka þessu renda? Clear shield on the ground. Op 4 Let's go. eliminated. Friendly mission Ég lóki að segja successful. banna Capcan sko, hann er OP er á að djúka. Nei, ekki bent, það er svolítið skrítið. Það er þetta rétt. Það er svolítið skrítið. Bro. Við ætlum að banna Capcan sko, hann er að hakka sko. Hvernig er hann að hakka? Þú veist, hann bara Þú springdi bara upp. fórst í fucking draslið hans? Hann bara springdi upp sko. Það skaut maður getur smókið sko, ég er ekki að skilja neitt. Ég kvipikaði hálfa sekund og bara skaut mig í hausinn, þú veist hvað er það? Ég veit að ég hvað það gefur að kukka lífa sko. Það var geggjað. Geggjað. Ég var að vinna sko. Það er bara nefndi að vinna, herri ég ætla bara að taka þú stamar bá. Er eitthvað með aðeins betri mæk í streaminu sinu? Ert þú að segja að mæki minn sé lélugur eða? Ömurlegur. Ég er svona að verri mæk heldur en Manello sko. Bro, Manello er eitthvað miljardmæður sko, ég er bara ekki rétt að Miljón. það sko. Ertu að segja að mæki minn sé lélugur eða? Nei. Miðinn. Need to use your drone to locate a Ingar. bomb. Hvað meina það? Nei, mækin hjá Ingar. Er mækin hjá Ingar lélugur? Ég skil ekki. Ógeðslega góður sko. Ég er ekki Be bara með þú advised, veist drone eitthvað has located a bomb. headphone sem kostu þú veist $300 sko. Eins og að Manello kallinn er með þú veist eitthvað headset sem kostaði bara $800 eða eitthvað sko. Maló, hvað kostuðu headsetið mikið? 10 60.000 að seconds before insertion. 6, það er það ekki neitt. 5 seconds to insertion. Alltaf að vera á þú veist svona $600 sko. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Herru, ég ætla bara að amarúa þetta drast-kjaftaði, bara amarúa það shit og ég ætla bara að hoppa inn, skjóta alla í hausinn og drepa alla, skilur það? Skrítið. Já. Nei, mér finnst það ekki skrítið, mér finnst það bara flott sko. Ég er saman það. Nei, þú sagði hvað skrítið. Nei, ég sagði bara skrítið að þetta sem ég er að reyna að þrítið bara þetta feilar alltaf á sama staði, sko. Knock, knock. Losnar alltaf. Op 4 last stop standing. Setting up a sequential breach. Oj, oj, oj. Hvað er það sér svona? Fuck? Bomb diffusion initiated. Protect the diffuser. Það var bara einn gæja hana. Herru, ég er ekki að mænting, sko, við erum minna. Herru, hvað er hann?
Bro, ekki að kosta hann upp á, eða? Hvað kostar hann upp á, man? Selma systems activated. Op 4 eliminated. Bro, Friendly það er mission ekki að reyna að successful. kikka bara. Every team. Herru, við unnum hana. Já, við unnum. Ég er ekki að mænda það, sko. Ég tek vinn er vinn. Já, við unnum, sko. 1, 2, hvað meinaru að ég hvað level er þetta að confirma hérna? Þetta? Þetta er að fá þetta. Ég var bara ekki að skilja hvað þetta eftir að kaupa þessu battle Mm. það stendur að ég fucking 2 battles þar eftir en ég er búinn að confirma allt eða eins og fucking stóti. Kaupa allt með battle búinn að fá þig. Á, ég ætla að kaupa maður. Ó, ég ætla að kaupa þetta. Ok, þá er hann á 99. Ég reachaði battle passið. Sharpie skrifaði King Ingvar inn á Twitter. Let's go get away. Það er ekki hann að gera. Klárt. Sigur 09, takk fyrir follow-ið. Vá, follow að þið en ekki mig. Come to my chat. Ég búið með þetta battle pass. Let's go. Loki keipti ekki levels til þess að klára þetta battle pass, sko. Er ekki eitthvað svona coin sem ég keipt bara hvað sem ég vill? Það er ekki það. Hvað þau bara hætti með það? Bro, hvað ruggli það? Halló, er þau bara hætti með það? Hvað? Ég fucking Ingvar, farðu live og TikTok og láttu Ég er þetta live. 20% gifts. Ég get ekki til live og TikTok, maður. Ég þarf að vera að kunda eitthvað sérstaklega follow. Hver sagði þetta? Í kapnin? Ég get ekki svarað á TikTok, ég er ekki sko með 200 followers. Nei. Það er ekki eitthvað flókið að fucking multi-streama, sko. Það er djóka hvað þetta er flókið. Bro, Maló, hvað er þetta? Hvað? Það er Þetta 50, coin? abiðin. Hvað er 50? Hvað er apa? Það var gæðin að kalla mig apa. Hvað fucking rugg er í gangi hérna? Gæði að dissa mig í chatinu hérna. Já. Finnst það, sko. Ég er líka með 50 followers, sko. Hvað er með marga followers á svona account? Ég er með 61. Hey! 61. Ég þarf að breyta prófapick. Eru að því hvað ég þarf að breyta prófapick. Það er lagst. Fuck code. Rio, Wengamoa. Bro, það var að save þetta. Hvernig breyta ég pf? Það var að breyta. This account. Ég er með það á marga account að maður. Ég ætla að taka eftir. Edit, aha, hérna er það. Photo. Rio, Wengamoa. Yo, Wengamoa.
Ég engi þarf maður að posta story með því að breyta prófæl. Það svo cringe. Posta story, breyta. Share or joke? Are you kidding me? Hann á fyrstu tölu ever? Það verður... Bro, enda voru að deyta með þessu chati, sko. Hvað gangi hérna, sko? Hvað, þessi gæi? Þessi Capcan gæi? Bara gamall. Þetta ekki með sannu? Nei. Hvað það lag? Capcan jappar að djóka þennan. Jappar Capcan. Hvað Capcan marga followers? Og hann með 7 followers og hann að segja ég sé stúpid, sko. Hvað í gangi? Nú, hann að followa. Vill followa. Tilbaka. King stream alive. Hvað hann að jappa nú? Tísk. Það er bara, þú veist, ég einu sem að tala og það Manello bara locked inn í einhverju, þú veist, mission chief leik, sko. Og hann vissi ekki mér hvað ég var að tala og það locked inn, sko. Hvað sagðirðu? Nei, ég var alltaf, sko, ég var bannar á main accountinu mín. Ég var með, þú veist, 2000 followers, segja eitthvað. Hann hétt þetta að starta annar account. Hann hétt eiginlega main account minn. Capcan, hvað mótar eru þau? Bro, 16 mótil að dissa mig. Hvað kjafta það var ekki með þess að fættur þegar Prime Fortnite er í gangi, sko. Segja, sko. Ég ekki hvað mótil er þetta. Það var alltaf að trúga. Hann var að reyna að gera ASMR eða hvað er í gangi, sko. Ímsós þegar Prime Fortnite er í gangi, sko. Það er þess að vitna þess að Prime Fortnite, þú hefði verið... Hvað veit? Það er voðalega þetta að taka langa tíma að fá leik. Já. Það er í Medfound, þú veist. Þarna. Capcan, við tölum ekki svona í chatinu Manel og hann er family friendly streamer, sko. Já, rétt. Hver er að banna Oregon bara? Banna bank. Bro, what the fuck er þetta banna Oregon? Nei, þeir eru að banna Oregon
Oh my god. Uff. Ah, Akkur er það bara úrrekum, hvað fucking lúðar er þetta, sko? það er skrítið, sko. Það er einhvern veginn ótrúlega skrítið, sko. Shit. Oh my, Hvernig Nintendo talar aftur, hann maður. bara... Shit, sko. Já. Og Nintendo, sko. Holy Nintendo. Af hverju talar hann samt bara þegar það er talað við hann? Why is a lad á streamer in the first... Hvað meinar þið? Á hann að bara tala við sjálfa sig? Eða? Yes sir. Ok. En það tala við sjálfa þig? Yngvar. Ég meina Manuel gera það ekki, hvað akkur ætti ég að gera? Sub getur þið spurt Yngvar would you rathers? Secure the area. Keep the bombs Hvað protected. meinar þið? Æ, núna er ekki. Ég fór konið með fucking leik á meðan ég er að spila leik. Það er svo Ég var að tala um þig. Ok. Ég veit það með. Be advised, Op 4 has found a bomb. 10 seconds remaining. 5 seconds left. Swapping mags! Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. Loading full magazine! Oj. Man, og hann sá þetta stríma og seint. Þá er þessi gæði, þú veist, 30 ára, hvað er í gangi hérna? Já, það. Gæði lítur á 30 ára ef þú fyrst að stríma seint. Já. If not mine primed. Nice. Nice. Þú veist bara að læra bæði lægun. Ég veit að ég var expósaður hvað sem er. Bara ég var að standa í kyrra, sko. Ég var eiginlega expósaður, sko. Nei, hvað er? Reloading! Jim. Já. One friendly Hvaðan kom remaining. þessi gæði? Op 4, last stop standing. Oh!
Holy clutch, maður! Nice. Új. Þetta var sko holy clutch. Já, það var Mm. Hvernig fennir í bro, what the fuck? Það er ekki það sko, ég har döið fyrst. Protect the bombs. Ég er defend. New feed hunted. Now you see. Here's a treat. Four-way trap. Stay clear of blast zone. Down to 10 seconds. Time to reach. 5 seconds. Bomb location compromised. Plan accordingly. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage. Let them come. Secured the wall. Device prime. Keep an eye on. Camera in position. Það er að koma einn hérna dörr. Dönnur. Dróna. Það er dörr, niður hjá dörr líka. You're exposed. Get ready. I'm gonna give them hell. Nitro. Oh, Loading nice. full mag. Oj. Shit. Reload. Nej! Standing. Mission failed. Enemies were eliminated. Æ. Já, já. Já, já. Hún har ekki að klötsa henni upp. Heyrðu, það er búin mýra. Já, það er bunnið nefnilega mýra, sko. Já, ekki hverju að vera, sko. Alveg fuck. Hún bara lýsjön sem er alltaf bara mors, ég guess.
Secure the bombs. Ráða, við erum ekki með rafmagn. Nei, Ha, nei, það erum við ekki með. Be advised, Op 4 has found a bomb. Stay clear of blast zone. 10 seconds remaining. Down to 5 seconds. shoot, jeez. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage. Ready to blow. Razor wire up. Camera feed up and running. Is it? Oh! Fucking joker. Loading bag. Hey! Det är vakt. Feed active. Jag dör. Swapping mags. She scored nästan från forward. Wow, þessi gæi braut morsítrónum minn og ætlaði að drepa mig, sko. Reloading. What the? Yo, Doc. Doc, can you hear me? Op 4, Yeah, last er ég operator 4K þetta maður? Allavega 4K sko, við erum með bombi. Very nice. Oh my god! Bro, ég er ekki að ná að fucking lífa hérna, sko. Ég er að fara að Leif- deyja, bara, hvað skemmt þið? Leiði mér að vinna þetta. Viltu eisa? Ég skal lifa eisa, ekki deyja. Annars er einhver hvað eina að stila killniðinu. Já, Það er ekki að neitt. Dokkar er frá að drepa hann undan og það er að flýta þér, sko. Ó, Gridlock draf hann. Nei, Wolfberry draf hann. Það er mér. Það var alltaf að hoppa út af hann og lefa þess aðra þegar fucking dóa 15 hann. seconds left. Eisaði þá, mann, þó. 10 Alla seconds to fucking go. eisaði. Þú ert ekki að fara að ná eisinu og þú dreipur það ekki, sko. 5 seconds to go. You have been spotted. jöfullinn. Manello. Time limit reached. Súraði eisinu, sko, hvað? Ég hef náðu 4K allan. Það er töst. Ég
Mew, mew, mew. The baby is not even there. Guess it. Your body is so sweet, sweet, sweet. We need to locate a bomb. Hvernig er ég bara með 8 fucking kills Bara æsa eitt og hinnir í liðinu mínu eru með 1 og 1. Oh, no. Ah. Ekki glæð sem breytið massítróna minn. Eru þeir í fyrsta hæðinni? Já, það er. Ó, já, fyrstu. Þess vegna var ég fucking að fá mjúst. Insertion in 10 seconds. Ég var ekki að til neitt. 5 seconds. Proceed to bomb's location and defuse it. Já, ég var láta í YouTube-streamið að ganga. Oh my god! Takk fyrir. Finnst ekki mér að segja, ég var með coin. Man alltaf að það er ekki coin, það er bara cool. EMP incoming. Deploying a claymore. Throwing Skópa sér og fröða þetta. Það er sér úr. Það var pretty. frag out. Okkur er tíma að reyna að fara basement. Hvað er í gangi hérna? Þeir eru ekki basement, bro. Setting a security breach. Já, það er bara að spamma. Er það fyrir ofan eða? Það var eitt gróðan skópa sem ég veit ég hún er ennþá. Nice. One friendly operator remaining. Seconds remaining. 10 seconds. Op 4 neutralized. Mission successful. Hvað er að gerast? Akkur fór hann ekki bara? Holy! Ef ég verði ekki reportaður ég. Æ. Hvað er að gerast hérna maður? Hvað, þú veist? Eitthvað er. Ég held að það var ekki eftir í portar. Heldur ég verði ekki reportaður, 11 kills. Ekki hann var bókstað að standa þetta í kurv, sko.
Já, ég veit ekki alveg okkur hann var ekki bara hlaupandi í burtu eða eitthvað. Ég var að mjúta mig því að ég var að segja þetta, sko. Keppkirinn var bókstaflega standandi kurra og var að horfa á þig í gegnum 2 hurðar. Og það er myndir að banna yfir það. Þeir myndir að banna og tíminn er að fara að grífa. Nei, bara þú veist, búin að kletsa tvisar og 4K og... Það var reynd, sko. Það var ekki að vera annir, sko. Hvað er í gangi þar? Það er búið að vera góður allt í einu. Ég bara skil ekki neitt þetta, sko. Ég held að bara, ég er að hardcarrya þetta feilt, sko. Ég er veikil. Hardest carry bara, þú veist ég. Það er stompinu alltaf, sko. We need to locate a bomb. Það er rosalegt, sko. Carry of all time, sko. Já, þetta er. Nei, ég var ekki að því. Hvað varstu að gera? Nei, hvað varstu ekki að því? Hvað meina það? Your drone has found a bomb. Gym bedroom. Það er heldur bara. Okay. Ten seconds to go. 5 seconds. Proceed to bomb's location and defuse it. Þú veist náttúrulega ekki að taka default camps. Jú, ég er bara vanur að tekja það fyrir mig. Hvernig ertu bara döður? Ála, búin kampa á CCTV. Það er ömulegt að make a sense í text, já. Oh my god. Oh my bad aim, en samt dáður honum. Bad aim, sko, ég veit ekkert eðlilega bad aim, sko. En samt náður honum, hvernig var hann ekki lengur bara að flýja frá eitthvað? Já, ég veit ekki alveg, sko. Cab, I love the cab. When it's dark in cab, what the hell? That's what my cab is, or calling it. 15 seconds remaining. Diffuser is online and active. Reloading. Down to 1 friendly. Allt er bara lífið. Dróna hann auðvitað. Það er einn á ganginum hjá. Op 4 last operator standing.
Hvað er ég að við? Op 4 eliminated. Fucking 14 kills. Ég... Hvað er í gangi? Hard carry. No shit. Christ. Follow me. Þetta er ekkert eðlilega fallegt. 14-2. Þú veist, fucking 14-2. Hvaða KD er það bara? Oj. Heyrðu, við erum hana búin að tapa hvað, einu leik í dag, eða? Já. Nei. Ég á skilið hennan alveg sko. Tíu en dag. En já. Ég prófaði en það virkar ekki að sjá serverinn á Discord. Hvaða server? Minn? Þú sem er aftur sem er görum það? Við erum með... Nei, Charlie. Serverinn. Það, ef þú færir inn á Twitch þá getur þú séð farið á... Þetta er Markus Íslendingur. Nei, pabbi. Anna gæði með 1043 í nafninu á undanum. What the fuck? Fyrsti gæði sem var að smurfa á hann var með 1043. Já, en ég get ekki búið til Twitch-account. Af hverju ekki? Markus... Smurfingin er Markus... Fuck. 04. Og þú veist, ég skil ekki, ég lítið er að skrifa þetta nafn rétt. Hvað? 204. Hennar, ok. Við erum með e-mails og geta ekki búið til fleiri. Erstu út af ég er búinn með e-mails og geta búið til fleiri. Af hverju getur ekki búið til fleiri? Herri, ég held að Markus er ekki að fara að vera góður. Nefnum hann segja svona það. Já, ekki. Ég er búinn að vera hardspila koppur í 5 season. Næs. Hvernig þú þú? Það er 3. Nei, ég er brond. Það er þetta eitthvað. Það var vinna 1 leik, vinna 1 leik, vinna 1 leik, vinna 1 leik. Secure the Það var area. deyja Keep the bombs 23 protected. sinnum í 5 leikjum. Má ég ekki fá að gatið þinn lana? En þú getur alltaf búið til nýtt game, sko. Bomb location compromised. Erum alveg hann búinn að deyja 25 sinnum í 5 leikjum. Það ætla bara enginn að fucking reinforsa neitt hérna. 10 seconds. 5 seconds and counting. Það er ekki búið að reinforsa einu sinni, Op 4 has located a bomb. Jú, við erum með 8 í fórn. Wall fortified! Device primed. Keep an eye on door. Shit. Já. Camera in position. Damn, suck. Chillagt, sér við erum með diffuser. Nice. Ella.
Nice. Setting a mine. Nice. Markus þá í 127. skipti í 5 leikjum. Gæði á þak, ég heldur gæði á þakki. Hvað þú? Ja. By time, I guess. Op 4, last operator standing. Getur þessi gæði bara hoppa þessu þakki, shit. Oh my god. Ja, just chill boys, just chill, don't get greedy. Play time. Hold that in. Oh my. Holy import. 15 seconds. Time expires in 10 seconds. Op 4 eliminated. Nice. Mission successful. Bara ein. Já, þetta var bara ein. Don't bank Cali, we won't be upstairs anymore. Valid point. We're top floor right now. Okay, skal jeg holde af på lækkers. Yngvar átt að tekka vídeónu sem að Bara mér leik og ég gæla bara ekki reyn. Jag menar ju skause. Han skause det. Varst að spyrja? Ég var að spyrja hann hann hafi skauser. Akkur sé ég ekki að það hafi verið að segja eitthvað. Ég kom ég meira ég hafi verið að segja eitthvað. Okay. Hver er þessi skoti sem ég hefði að tala? Einhver hver er í leiknum? Game. Protect the bomb. Það er leiðilegt. Þetta er eitthvað smurfer. Það er 100%. Well done. Það var svo smörf þeirra. Deploying explosive ordnance. Það var svo. Setting Volcan. Volcan set up and ready to blow. Ordnance is ready. 10 seconds remaining. 5 seconds and counting. You must protect your bombs from being defused by Op 4. Þetta er lítið gæði. Það var að fá sér gold egg. Mannlega mest að það skal vera gold egg. Perimeter is set.
Nice. One more Max out. Garg. Perimeter defense up. Hatch and I put a hatch. Nux low. And garage. Hatch. Throwing an F note. Mine active and ready. Be advised, Op 4 has located a bomb. Changing mag. Bad aim. Oh my god! Just chill. Don't even swing. Just stall. Like kids in these ranks just don't know what to do. Just stall. There's 40 seconds left. Got a few seconds. One friendly operator remaining. They're all gonna push site now. All of them are pushing site. You gotta go out, Goyo. Down to 15 seconds. Op 4 has placed a diffuser near a bomb. Destroy it. All friendlies were eliminated. Mission failure. Já. Hvernig var það? Hvað er bara? Ég veit ekki hvað hann trefti eða. Það er bara jó, gói. Go tell us, please. Chill. Chill. Við unnum náttúrulega á kappgangilum senast. Það fyrst. Það er big spender í liðinu, sko. Jampaði mann low. Og brekkarinn okkar hann Protect the bomb. ekki smurfer. Næsta sem er náði að góð 5. Let them come. UAV prime. Stand clear. Loading new mag. Doorway trapped. Stay clear of blast zone. Device primed. Keep an eye on door. 10 seconds to insertion. 5 seconds. Push set. Stay clear. Increase surveillance Ah, on okay, bombs. okay, Op okay, 4 we're sorry. has a diffuser. Ég veit bara ekki hvað maður á hann í forsæðinu, sko.
Browser sætur. That will slow them. Activate. New camera feed up and running. Robert. En lobby. Vart áttu? Nog í main lobby. Op 4 has located a bomb. Three in main lobby. Four in main lobby. Yo, come help me now, please, and tell us. Get a locksmith pushing to tell us. Hann pússa hérna. Vel gert. Hann hérna. Ekki fara. Annars. One friendly remaining. Yay! All friendlies were eliminated. Mission Myndi failed. dó, ég segi. Vel gert. Not bad. Mr. Triple. Já. We need to locate a bomb. Drone has located a bomb. Tekum við vittur. Seconds to insertion. 5 seconds before insertion. Proceed to bomb's location and defuse it. The diffuser is no longer in your possession. The diffuser is now secured. You must recover the Ó, diffuser. droppar diffusernum. Hvar voru þeir? Hann einhvers þar. Op 4 last As my time. friend would say, time to ring some ears. Setting quick thermal touch. Going live. Ó!
Oh my god, þetta var svo lélegt maður, ég var að klóra mér í nefinu sko, eftir að djóka. What the hell? Bro, ég var að klóra mér í nefinu. Það er svona honum bara líka, sko. Ég skil ekki sko, ég klæði ekkert eðla fitt í nefinu sko, ég var að klóra mér, lappaði inn á hann og hann skaut mig ekki tilbaka sko. Þannig ég þurfti að fucking hardskópa gæn, ég þurfti gæti ekki miða inn á hann sko. Ég þurfti að nota 2 putta til þess að drepa hann að gæði sko. Trillex bara komið lengst inn á objective bara strax. Já. Ég er bara eitthvað að opna vegginn og hann bara eitthvað inn, ég bara, já, látt. Ó, okkur stal gæinn fucking bökk, hann er literally ömurlegur gæi. Klapp. Með stíkurinn. Hvað það er? Neðstíkurinn er platt. Ah, Yeah. I know way. Og platt background. I know way. Need to use your drone to locate a bomb. I know that we carry flat there, sko. Já. Forex Legion. Be advised your drone has located a bomb. 10 seconds. 5 seconds to go. Þessi úreis var bara hlaupa á ganginu. You've located Nei, a ég hoppa bomb. aftur og Make your way fucking to its location and defuse it. According to Það heyrðist Bossy, bara í fucking risa we are fótsporum the bara búm, breaching búm, búm. buddies. No, we're not. Don't do that. Alveg veldur því ég ætla að brjóta hérna hurðina eins. Blowing up. Clearing the way. Nei, ég ætla að prípa þér hann gussan varna. Oi. Hvor er ekki stók? Friend would say, Nei, ég er örugglega stók á þessu, ekki stók. Hvernig með deytir hérna? Op 4 last stop standing. Voru eitthvað þarna inn í herbygginu, þar sem að ég asra með það, ég man ekki hvað heitir. Hann döður, næ. Op 4 eliminated. Friendly mission successful. Henni er bara 29 ping. Já, við erum að gefa 100 ping á 20 ping. Já. Ég sagði nú er glad. Já. Hvaða bara. Nú hljóta þær að vera niðri með þér. Já. Málá. Já. Hvernig fórstu bara að hardcarry að senna næsta leik og vera 2-2? Það gengur ekki vel í þessu leik. Við ekki það. Ég er samt ekki búinn að deyja öllum leikjum, sko, en það er bara flott. Já, bara einhvern veginn virkaði allt senast, sko. Já.
Allt sem átti ekki að virka. Capcure Já. satt að þið kjörur í hörur. Já. Ó nei. Need to use your drone to locate a bomb. Ég var að nappa í second floor sko, þessi gæðar alveg second floor verðin sko. Ég hafði trúið ekki að það var í basement sko. Ég hljóta að vera basement. Það ætlaði þú að vera thermite. Já, það er basement. Ten seconds before insertion. Það var thermite eða? Thermite. Ég er thermite. Ónum nokkar með þetta. Your mission is to Ég þarf locate ekki and verið smoke defuse grenade. the bomb. You Ég have er diffuser located a þá bomb. eða? What? Hvað er Ég eftir var. á lífi? Nei, mér. Fucking rast fyrir mig. Oj, ég er með red dot á thermite. The diffuser has been recovered. The diffuser is no longer in your possession. Hvernig dó ég? What? Ég skil ekki hvernig ég dó. Það er ekki eitthvað. Það gekk ekki vel sko, ég vissi ekki að það var smoke. Friendly, last operator standing. Nei, ekki fucking. Hver labba bara svona framjá hurð? Ert að grínast það? Guð minn almáttur. Hvað var þetta? Topp frekar og hann bara labbaði svona framjá hurð. Skil ekki sko. Baby, come on, boop, boop. Æj. Trillex er komin aftur upp. Trillex er aftur komin upp. Það er boring. Protect the bombs. I wanna hold them like this. Setting a threat mine. Device primed. Keep an eye on door. New camera feed activated. Getur einhver með breach eða? Getur þið breachað þetta? Bro, það er alltaf að vera fucking flashbang. Ég er aldrei hvað er gáðið. 10 seconds. Oh my god! You have plus saman gæði flashbang að mér. 5 seconds. Ég elskar þessi gæði flashbang að mér. Keep our position. Op 4 has yet to locate a bomb. But you replaced it with rage, Azami. How much good has that done you? Oh. Ammo. Hvað er Trillex að gera? Þetta er, poppa hann út. What the fuck? Já. Vá. Bruh, erum við að djóka það? Bruh. Oj, Kalle vonnið, sko. Hún kvikkskópaði mig, sko. Hvað er þetta? Nice.
Bro, fucking kvikkskopað hún kann í One friendly remaining. Op 4 has located a bomb. The bomb diffuser has been successfully deployed. Stop standing. The bomb was defused. Yeah. Op 4 wins. Yeah, böyle sense. Great out here. Hvað er það að segja? Bro, við vorum að vinna. Ég skil ekki alveg hvað hann er að tala um. Ég veit ekki heldur hann tala mikið að fólki mikið að mista rugg sem að öll með drull samhjum sko. Jæja, þetta er last game með það ekki eða? Kannski einn í viðbót. We need to locate a bomb. Er það niður eða? Advise your drone has located a bomb. Aftur 10 með snót. seconds to go. Insertion in 5 seconds. Proceed to bomb's location and defuse it. Sjá hvernig þetta minn fara. Og ég vil alveg ágæðlega illa, ég er standandi right now, þannig á þetta. Loading new mag. Oi! Fine, Summer guys. Oh man, I'm joking. Get clear! Going live. Oh, she told. Stay clear of the blast!
soon. Time to make a new door. As my friend would say, Op 4 time to last make a stop new door. standing. Go by there. Changing mags! Op 4 eliminated. Oh, let's go Friendly Flix. mission Flix successful. alltaf að flikka sko, að djóka Flix is only flicking sko. You chat, that was a funny one, right? Jæja, Trillex ætlar ekkert fucking jump út og Ætlar hann ekki að gera það, þú veist vonandi ekki. Sagði hann ætlar ekki að gera það. Okay, sorry guys, I will not jump out this round. Go basement. Okay, I'll do it and then you hop out. Uh-oh. Just playing. Hvað er þetta ekki að segja, bro? Nah. Ekki að það, sorry. Ekki myndi ég marg sko. Ég elskar Trillex sagði everyone just play Inkul and don't go out. Shit, það ekki vinna á Kev eða hvað er í gangi hérna sko? Hún á rúmi fyrir á öllum hedges. Það er ekki Kev. Oh we know! Oh we know! Secure the bombs. Allt úr serverunum. Ah, man. Shields up. Wall reinforced. Það er svona vinnið downfarm, skilur það? Kiba deployed. Surface secured. Maybe? Be advised, Op 4 has found the bomb. 10 seconds to insertion. 5 seconds and counting. Hvað er þetta? Ég hata fucking dróna sko. Located a bomb. Gotta reload. Ready to go. Maður það sér það fennir eða? Sér það fennir eða? Gott fennir Deployed. We have some time. Nei, ég er ekki að tala skinnum, ég er svona svarta fennir placement eða? Wow. By the way, Calf didn't get cash vote. Hatch something. The Kiba barrier is Kev, got activated. Ég veit ekki hvað er að vera. We'll hold CCTV, I guess. Garage. I'm not holding vote hatch. I don't think anyone will. Kiba successfully deployed. Hey. Ég held að það séu með glass. Don't ego chat or anything, just hold your angles. We win. We have numbers. And our top frag's dead. Mine active and ready. Activating glass. Swinging garage door.
now. Somebody can come help. Knocking garage. Aftur ekki að það er. Op 4, last stop standing. I'm dead. Let's go! Hostiles eliminated. Allir með að ná mörg kills. Já. Það hokka vendaði enginn. Takk! Grannlega umulugur. Tveir. Bara þessi kommentuðu mig, ekki kommentaði. Finish. Gildi mann. Þannig að býða henni ekki að vera mótið þeim, sko. Allir, einum. Það veist, ég er ekki að vera mótið þessum hverjum sem við vorum með, ekki. Gæti alveg gerst, sko. Gildi. Þeir eru alltaf bara jafnleika við þáttu varst að sorta kjólun, sko. Veit ekki. Ég finnir samt lenda með þið, sko. Ég sér calling it right now, venandi með flicks. Alltaf mótið, sko. Hva? Calling it. Ég er að calling it. Við erum páttið að vera mótið þeim, sko. Já, ég er að calling it, þegar maður er að kjáða flicks, allavega. Eða annað hinum gæðanum sem var koppirinn, annað topbröggurinn okkar. Já. Man er einhvern veginn X eða eitthvað, Linux eða ekki, ég veit það. Tricks, eitthvað. Já. Sko, þetta sem ég er að prenta er bara eitt stórt fucking support, sko. Jesus. Röddi laggaði. Röddi mín laggaði? Já. Þú veist að segja, það sem ég er að prenta er... Eitt stórt support. Support? Já. Hvað er support? Það er svona til þess að halda hlutum uppi. Það laði lagga aftur Röddin. Það er til þess að halda hlutum uppi. Já, sick. Það er stórt, akkurat svona stórt. Þetta er ekki stórt, þetta er 40... Já, 50 centimetrar. 40 centimetrar. 40 centimetrar? Já, ég held að. 50-40? 40 milli. Þegar það hafa 50 á lengt og 40 upp, eða? Nei, þetta er ekki 40 centimetrar. Nei, þetta eru 40 millimetrar. 40 mill, já. Það er 4 centimetrar, eða? Nei. 40 mílur? Nei, millimetrar. 40 mílur! Þetta er bara stærri en húsið mitt og... Það er ekki að fara að vera 40 mílur, sko, ég veit ekki. Alveg hvað það segja. Þetta eru 40 millimetrar. Það er ekki það stórt maður. 40 mílur? 40 mílur? Sárum við 40 mílur? Nei, 40 millimetrar. Hvað er ég maður? 64 kílómetrar. Það er báttið 40 mílur, sko. Já, það er báttið, sko. Kom hálfa leið til Akureyrar annars, sko. Hvað sagðir það að vera mikið, 40 mílur? Mílunar? 40 mílur er 64 kílómetrar. 600 kílómetrar? 64 kílómetrar. 64? Það er nú bara Reykjavík. Já.
Já, þessi lengur. Eða bara TM Oso eða eitthvað. Hjá okkur að kannski svona Blönduósi eða eitthvað. Nei. Blönduós er 2 tímar, sko. Eða 3. Já, frá Keflavík, það er bara klukktími í okkur, sko. Ekki klukkutími í Allt. Blönduós. Já. Veistu hvað er langt í Keflavík, eða? Hálftími? Það er lengra, sko, fyrir eftir umferð, sko. Nei. Það er alltaf bara hálftími. Þetta eru 4 sentimetrar, hvað er það? 44 millimetrar er 4 sentimetrar. 40 Nei, millimetrar. 40 millimetrar eru 4 sentimetrar. Ok, þá var þetta 4 sentimetrar. Það starf. Það er ógeðslega lítið, maður. Það tjóka. Það er samt bara eitthvað stórt stykki. Þetta er ógeðslega lítið, sko. Ég er búinn að gera stórt stykki, sko. Já, hvað var það stórt? Það var nú alveg einhverjir 15 sentimetrar eða. Já, eftir jafn stórt og bara platan, sko. Já, hvað var platan stór? Hvað var hún stór? Eitthvað stórt, sko. Já, flott þar. Röddin lakkaði allt líka út. Ah, gott. Ég veit ekki að, þetta er örugglega að því að ég er að prenta, sko. Það lítur að vera. Ha? Mækriðin er aldrei svona, sko. Þetta lítur að vera að því að ég er að Nota Wi-Fi-ið í annan hlut. Ha? Þú ert að nota Wi-Fi-ið í annan hlut. Nei, þetta er því að tölvan er örugglega að taka process Já, skilji. við þetta forrit, sko. Skilji. Analyst. Ef við tekum í analyst. Ég var að stríma í 3 klukkutíma og ég er búinn að fá 8 viewers á þessu strími. Nice. Ha. Mér sýnist Einn þið ekki vera að fara að follower. fá Mér sýnist þið ekki vera að fara að fá Leik? leik, Nei, ég held sko. ekki. Ég held að það er ekki hægt að taka annan leik, sko. Það er einhvern veginn alltaf rétt fyrir 1. Það hættir Já. þetta að vera að virka, sko. Já. Það er ótrúlegt. Þrý klukkutíma að stríma þér, það er gott, sko. Paid partnership, hvað er það alltaf? Ég skil ekki. Það er alltaf þegar ég er live, svona includes paid partnership. Ég veit ekki. Ég okkur ég að spyrja mig úr að prenta, það meðan ekki að heyrast í þér neitt svara, sko. Einmitt. Hvernig fékkstu sponsor? Hvernig fekk ég sponsor? Já, Það tala um Gamerswebs. já, ég veit að ég verður að spyrja collab samt, sko. Bara að Ég var spyrja, ekkert sko. aðalega- Ég var ekkert aðalega mikið til að vera sponsorar að collab, er það að djóka það? Já, það er ég prín- verður Það Þú var verður prín sponsor, sko. ég verður líka til, sko. En ég þarf eiginlega bara 1000 followers á fucking Twitch. Ég er bara með 22. Hvað? Hún er Já. grænt sem þú þarf að gera, maður. Mm. Hvernig spurður þú? Fórstu bara á Gmail og setti Gmail á Gamerswebs, eða? Já, Discord. Þetta settir bara... Eru Gamersweb með Discord? Já. Það- En það var bara einhver sem að vinnur já, Gamerswebs sem að tala á því, sko. Cool. Fórstu bara í meeting call með honum og eitthvað? Man ekki hvernig þetta var, en það var eitthvað á... Ég veit ekki okkur ég er að reyna að tala við þig meðan þú ert að prenta það ég mun ekki Heyrist bara ekki eitt orð neitt, að reyna að eða? segja. Nei, Hvað rugl er í gangi? það riglir ekki. Þetta er böggandi, sko. Já, það er það. Sérstaklega ég er að hlusta að ég gerir þetta alltaf, sko.
Já. Heyrðu, á meðan Má þegar ég endaði livestreamið fyrir 4 dögum þegar vorum við Battlefield og fekk ég Já. 27 views. Já, ok. Já. 15 fyrir 4 dögum líka í R6, þannig að þetta eru hvað 27 og 15, hvað? Akkur heyri ég ekki eins og þessi að svona kött út. Það er örugglega bara ekki eftir ég eða eitthvað. Nei. Pottit bara eitthvað hjá þér. Þú ert að Það eru strímandi líka, sko. Þetta er ekki strími. Þetta Jú. getur ekki. Þetta getur Þess vegna var hann að fucking keppkinn að segja að það var ömurlegur mækur þér. Nei. Hann var að segja Jú. að þinn væri ömurlegur. Nei, hann sagði að þinn var lélegur. Nei. Jú. Nei. Jú. Nei. Jú. Thunder. Thunder. Nei, ég held að hann ekki verið að tala ekki minn væri ömurlegur, sko. And I wonder where you go. Herru, jæja. Ég held að við erum ekki að finna leikur í eitt. Nei, síðast ekki. Það er samt 15 mínútur eftir að þessu prent, sko. Ha? Það er samt 15 mínútur eftir að þessu prent, sko. Prófa einu sinni, 5 mínútur. Það er ekki, segjum þetta bara gott. Ég heldur að einhver að fara að spila það í eventi, eða það er einhvern að spila fokkin í event, sko. Það er ekkert event í gangi. Hann svarar það ekki. Hvað sagðirðu? Það er að finna annað Q. Ó já, það er þetta í event. Shit. Joe Bart, tweeting dispatch today. Ætlar þú geta svona dispatch? Ég hef ekki gert það lengi. Getur það ekki? Eða þú veist, það er bara að reyna að segja eitthvað sem að bara mun ekki virka út af mækarinn er ömurlegur. Nei, ég hef ekki gert það lengi. Er það bara konstant eða? Dispatch, býtum? Er hann á Steam? Er það að tala hann að... Ég er að tala hann Superhero leikinn hana. Þannig að nýja leikinn sem komur út fyrir í sinstu viku eða eitthvað. Nei, ég veit ekki hvað það er. Hann á Steam. Tjekka hann eru allir YouTuberinn og Twittermenn að spila á einu, sko. Þú er bara svona Superhero dispatch og átt að láta fullt að gæðum fara á okkar stað og eitthvað. Það er sikkar að verify Twitch streamer, sko, það er að djóka það. Það er cool, er það? Ekki sammála það? Ja, dispatch. Nei, dispatch. Nei, annað dispatch. Oh, match found. Oh. Match break in. Ég nenni ekki að fá bank, please, ef þetta er bank þá áttu sér að pæla lífa bara, sko. Bank í fokkið 3. skipti í röð, ég er ekki að nenna því, sko. Næstu því? Já, eða kaffi, þú veist, það er alveg að verra mappin bank, sko. Nei. Jú. Akkur þetta er að banna þetta, gáttu ekki bara að banna fucking...
Hvað átt að gera í þessu leikilega? Dispensur bara fucking... Þetta bara Dispensur operator með superhero gæðum eða. Var það stóri leikur sko. Já. Ég skil. Það sko, það er að spila Wolverine leikinn eða? Nei. Ég er að fara að grænda Wolverine leikinn þegar það kemur út sko, ertu ekki að djóka hvað ég hæp. Það maður ekki bara amur og inn og drepa alla, það er ekki plan eða? Já. Gera það bara. Þetta var bara fönn sko. Ef ég degi þá degi ég, þú veist. Það er bara að kóta það degi, dagi og dagi sko. You only live once. Já. You only live once. We need to You locate die. a bomb. Hvað er það að jeppa? Hvað vonu að spettir hvað? Ha? Vonu að spettir hvað? Your drone has I found a don't be bomb. playing the game 3 months. Ég skil ekki neitt, sko. Ég veit ekki. Já. We're in a car for like, been playing 8 years. Gærum við spila 8 ára, bara komið 2. Insertion in 10 seconds. 5 seconds before insertion. You found a Svona, bomb. Manuel, Make your way to ertu its ready, location ja? and defuse it. Já. Hungry. Got your 6. Þetta er bara moment of the hit live, sko. 3, 2, 1. Gæst. Ok, þeir voru bara, þú veist, þeir voru 2 að horfa á mig í einni hurð, þú veist hvað átti að gera það bara? Hitt á mig einu skurti og drepa á baða. Ég náði einum. Það er nú. Það er rétt. Kill is a kill, sko. Það er rétt. Svo ef ég hefði ekki drepið hann, þá hefði þið verið 4-3 ræðna, sko. Það var svona slötts, ég aldrei spilað slötts á æfa minni, sko. Op 4 last stop standing. Nice. Op 4 eliminated. Málu, okkar þetta er svona fucking slötts. Ég veit ekki. Ég ætla að opna hatsinu. Hvað er þetta að maður? Svo opnaði Bökk bara hatsinn. Ok, ég veist að ræða hvað þessi gæði var að gera. Hann bara fucking krátsfjandi hann, sko. Það var rættur, sko. Já. Það var ekki fara aftur að amur upp, eða? Til að Já. vélina inn í. Já, verða örugglega frost og neglaði. Nei, þið verður ekki með frost. Það er mest að pussy shit ég sé á æfum minni ef það er með frost. Er að djóka hversu mikið... Hversu mynda skræfur það er að vera með frost. Da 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 da. Já. Hvað? Lion og Corner? Það er hérna kórun. Já. Lion á... Need to use your drone to locate a bomb. Lion 1 vs 4, sko. Advise Það your drone er... has located a bomb. Lion er á 4 menn, sko. Það fyrir kitchen. Bruh. Herru, ég get amúr á kitchen maður, ekki? Nei. Hvað? Þetta Hvað kemur. er kitchen? Ég ætla að Kali bara, sko. Röndi þetta, ég er að fara að Acer og Kali, sko. Ég vil mæn, ég hef aldrei farað að Kali og aðeins mig. 10 seconds. It's okay. 5 seconds. Kali er cool oft. Proceed to bomb's location and defuse it. Hvað er... Capcan? Ég hef dáið með Amaru. Ég hef Amaru önnur þetta. Þetta er leik, hvað er það? Þetta er svona leikur. Því miður.
Það er default sko, en alltaf það. En hann eru að taka fucking drasl. Áður nú deyr! Er það fucking grínast yngar eða? Shit. Það sé að taka, það sagði ekki hvað þetta taka, sko. Þú veist, gaur sem að fucking tekur drasl, þú varst ekki að gera það. Ég veit ekki hvað þetta taka og sagði mér alveg. Bandit á fucking main vegnum. Oh my god. Hann var að bendi trikka með þér. Time to ring some ears. I'll do big fucking hole coming Knock, right. knock. Flashbang going out. Bonk, bonk. Swapping back. Drone going out. Oh! Loading them in. Thermal breach set. Clear. Must recover the diffuser. Oh. One friendly operator remains. Þetta er seinasti legur. Ó, ég hlakka til að fara að sofa. I can school tomorrow. Herra report. Seconds left. 10 seconds remaining. The diffuser has been secured. 5 seconds. Op 4 last stop standing. Nei! Horntraf maður. Versta fucking grípast. Bandit var líka fucking low sko. Hann hefði náði þegar þetta horntraf ekki verið hana eða þetta perikit ekki verið hana. Þeir eru núna amuróið. Back up. In Claraboya. What is our first plot in Claraboya? Amaru. What up? Ah, Fast Amaru. plot. Hvað á ég að gera? Á, er hann að tala um að ég fucking fyrir niður Skylight og Nei, bandi og fyrir aftur upp? eitthvað Caraboya. Use your drone to locate a Ekki bomb. hvað er. Ekki hugmynd sko. Warden. Claraboya. Hvað, ó, þetta er sæk Claraboya. 10 seconds. Það virkar ekki að við erum með Warden sko. 5 Yay. seconds to go. Það er búið að prenta. Hey, Your mission is to locate and defuse a holy bomb. jump scare maður. Hvað var þetta? Sko? Er röddið mín eins eða? Já. Nei, Aha. hún er ekki að lagga. þú veist, Hún er ekki að laga. Don't wait out. Hún er bara vennileg núna. Já. Ok, aftur Nintendo kjóði. Gott. You have located a bomb. Oh my god! Hann er lóa vorten maður. Shit. Sko. Úi. Tracks out.
Ég draf bylgja, það eitt gott sko, það góð. Maður hafði bylgja, það klar. Og follow maður þetta success. Doorway obstructed. Dart loaded. Something's in the way. Can't deploy. Dom panel deployed. Spotted one. Third floor. Loading glass. 4 last stop standing. The diffuser is no longer in your possession. Panel The closed. diffuser has been recovered. Op 4 eliminated. Friendly mission successful. Hörru, ég sagði þetta að mér úr strætt yrkaði. Gott strætt sko, ég veit ekki hvað það heita á það sko. Gáðan er það bara einum gaur sko. Ég drafna sér þrjumgæði, ég nokkaði úr den, en hann veifaði sig. Síðan kom Morsi, hitti hann var low. Þannig þið voru tveir gæði low og einn rappið. Já, ég náði að drepa tvo. Já. Nerd. Með ráru stratti. Ráru. Það var svona bara ekki einn. Tvo, Morsi og Ortin. Það var draskaðan sem ég nokkaði. Já. C4 head. C4 head. Ég skal með C4, nenni ekki. Sækja skal með C4. Secure the bombs. Oh, stay awake for too long. Go away. Make yourself Coma go. station deployed. Go away. Healing station placed. Swapping mags. Yay! Electro. 10 seconds remaining. Wall reinforced! Down to 5 seconds. Increased surveillance on bomb. Op 4 has a diffuser. Op 4 has located a bomb. You know, sometimes nature can produce better compounds than a lab. Anna. Can't go with that. Anyway, så här kommer det vara. Wow, jag ska vakna. Nice try. Shield deployed. Já, ertu þú? Kannski segja, ég er að koma með drones. Ég er með myndala til fyrir sig að ég kan teka hann. Það er myndala hann á ganginum. Fyrir þetta eitthvað smá til stjórnina.
Það er ykkur hérna. Reload! Á stíðanum, eða? Nei, hérna. 1 op 4 Matthias, thank you for the gift. 15 seconds. Nice. Op 4 eliminated. Mission successful. Thank you for the rose. Takk fyrir rósina. Krýmkón, Gordir X. Takk fyrir. Thank you. Come again. Thank you, come again. Secured flag. Summer pass, tofu. Takk fyrir. Thank you, summer pass. Right now, hvað er það? Það er allt í gangi, maður. Sí. 2 rósur, 3, sælir, rósir upp. Roses lit up. 17 rósir, sælir. Það er allt í gangi. Mates. Mate C. Ég veit ekki. I don't know. Mate C. Mates. Ég veit ekki hvernig maður segir það. Hvernig myndir þú segja mate og seta? It's my gamer Mates. name. How do you pronounce it? Is it Mates, Mates, or Mate C? Secure the area. Keep the bombs protected. 1, 2, 3. Ég held það er ekki meint sí, sko. Það var ekki rétt, sko. Op 4 has located a bomb. Be ready for assault. Yeah, Mates, the first you said. Mates. Did I say that first? Yes. Nice. Where are you from? Hann er þetta gíska sér frá... ADS deployed and ready to go. Hann er frá einhverja Evróplandi. 10 seconds left. Reloading! Cover me! 5 seconds. Mates, það er þetta þú slóman eins og svona Spanish name. Op 4 has located Spanish name. Reinforcements nearly Mates. What games do you play, Mates? Mates. I play CS 2, 2000 ELO and 5. Nice. Ali? Ekki að skjóta á jagar mitt. Ég er ekki að gera af maður. Ég láti þetta í fjósir. Går vänster man. Tarkov also. From Hungary? Nice. I know people from Hungary. Þú veist bara ekki. Sópaslægi, eða? Ég er ekki sópaslægi. Hver? Oh my god. Það var þörmit. Sópaslægi, Korkes, þú veist það er ekki góði gaf frá Hungrís. Hungary. Who do you know? She used to play Siege. Her name is... I don't remember. Já, fact. Orban Viktor. Fact. Victor also. I also know Victor. Orban og Victor. Vaniló, hvernig headshotar þetta ekki, sko? Æ, ég skil ekki alveg hvernig ég gerði það ekki. Also... President? Ná, ekki hvað er þetta er búin til. Síðan erum við með Sópaslægi, Korkes. Er hann down eða? Akkur finnst mér þess að það sé down? Það er ekki down, sko, hann var enda ekki neitt, það ekki? Jú, mögulega.
Yes, bro. Suppose like hair cash. Yeah. 15 seconds Yes. left. Are you a label guy? Op 4, last operator Ah, standing. var ekki down. Are you Let's able go. supporter or a manual supporter? Let's go. Or anything. Það er við allar ekki nema einn. Þú Já. Þetta er alveg vel gert. ert með 4 kill og ég með 5. Jæja. Reveal á það sem ég var að prenta. Nú ég var að prenta þetta og það var að lakka röddina hérna sko. Patient. Ég þetta minn sko. Þetta er Charmander. Armendir. Já, bara alltaf supports sem eru Heyrðu. Oh my god. You have Ég a er lot of patience for this game. Yeah. 6-7%. 6-7%. Nú hættu við mannlega það ekki. Jú. Það er Góða nú. last game. Góða nótt. Yo chat, we will see you someday. I don't really sure when, but I will see you guys. Peace out. Aldrei vera bara. What you guys play on Rainbow Six? I mainly play Ace in attack. And I want to play Mira, but it's always banned. Can't do You that. want to play Mira? Svo sagði ég, I want to play Mira. I want to play Mira, já. The other gameplay. Any other game? Yeah. Battlefield. I've been playing Battlefield 6, the Red Sec thing. Það er ekki með þess að alveg Battlefield leikurinn sko. Ég veit það alveg. Einu minn sagði að hann var miklu betri alvöru leikur þegar kostaði. Ég spilaði betur sko. Ready or Not, I play also. FIFA? Sometimes I used to play FIFA, yes. Það er erfitt support, sko. Þú strugglar með þetta support eða? Hvað? Strugglar með þetta support eða? Holy! Halló, maður þetta gæjanum hana Trillex gæjanum. Hann er Copper 2 í 13 leikjum er hann búinn að deyja 60 sinum. Nice. Það er það mikið eða? Það er alveg... Það var hann að deyja í hverjumsta rándi í 13 leikjum sko. Tapa 9 að vinna 4. Erum við sjáumst? Já, ég sáast. Ég þarf að gera þetta með einhverju klemmur eða eitthvað. Jæja, ágætt. Nei, það er hún svo.
Ætti. Sofa. Reykjavíkuborðið þá erum við að halda. Já. Það er allan ekki mér átt. Guður, ertu að runga eða hvað er í gangi? Nei, ég er að taka support að þessu hérna. Þessu 3D í byrjandi. Það er vel erfitt, já. En já, ég held setja gott bara. Við sjáumst föstudaginn. Kaupið GameStopps með kóðanum Manello. Bye bye.